whaingofia lo wolanga, pe ale leilo wha Beritania. What's talai na nea vanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha Beritania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi ti seni New Zealand foi. O le a amatalia vasenga I le aso lua fito Julai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha Pea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tong I ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta I masina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sfulu I le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani I saute, vili mai loa, I le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima lima, tasi lima lima tasi. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le fale leo mao te malawa. Amana o mia se papu I pui, carport, canopy, pe fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta I mai I le living space. Fai a 4 quotes, mao le so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, lima faono, fa valu fa, o valu se lau, lima faono, fa valu fa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Eu la ver fique ai pé ai o fia mau se faca de pé la ver se fai mai a fale le e fa le vale se cu e pé a fique ela asme se faca de pé la ver se fai mai a fale le e fa le vale se cu e pé a fique ela asme ai a lo que le se fai cu pé cu le facia vai cu poi le vale se faca de pé la ver se fai mai a fale le e fa le vale se cu e pé a fique ela asme fique mai pé se eu la ver se fai mai a fale le Taibele wati le walosu mo family to tia dele tula sfolo. Le foi taibele tai au le tai au stofi la sfolo le palu ne unima sinu tantu iai. Le lo foi malanga le leo tatu tapa si de langi. O ia te tai na mailo to se fu ma so matu wola. Le fu tatu te mafuta ma tatu te filo le tai au fo. Tai au matu ngo fie aso au de lei wa mai le tu mo tatu. Ya awale fa wino tatu tiu te manga luenga pe ona tatu masani ile aso le aso. Ai amatari foi la le tautua la udanga Fiafia Mai e mo le foi nga fa tele le sunga la ia tawai ia male tatu pokala mo le maru le taiao ta se foi mal le fio ngal manmana tasa ba lua ile la tautua fa opea ile va yaso mo le va yaso ai mai se aso tasa le va yaso ia le la tatu mo fa fiti aso tofi ni o tatu ia e le tu la mo fa talo fa mo fa felo ai pa i mo lungo tatu wa no ia fe la mo tatu pokala me il fa talo fa se fa feloai ina ia tatu tamam tida matutua le ango ilanto io lo fai fai volta po ile aso male aso tono ainga fa talo fatua di tatu pokala men leita yao pa lo se fu manuia malo fu lang mama e ri tatu lunga pokala men leita yao ya lo i pele anga de leo le tua o lo i fa malo longa le tua ya o to ma lo to malosi wa to tuti ma fai vai tono ainga ya o le ula la la mata pa pole fala tapu te po ia ngā ruanga whai I tatu ainga I taimi umalava maso umalava. Se mai lo whaatalo for Fiafia Mai I la whainga ruanga tutofia le atua I la atua lo penauna alanga ino le upo le olo I tono whata whaitaulanga ese wha malor fo lau malor fo lon sai malor sa ili le lii awa I lana fionga I tō matawaila lana lafu mamoe I tono kalesia te tasi ia le li il fonga ino se fu tautua mal se fu nga rue ile tua malon ngalo fa talo fa atu lo tatu pokala ben leita yao fe lava to vino lo ngalue ai ma fa wa waile vala wina mai le li fa talo fa atu balanga nga Fiafia e fo tatu ngal pokala me Fiafia Mai
o lo maua o tau le malosi ma le ola maloloina i le tino le mafaufau ma le anganga aua le whaowino le ngā luenga le atua. Ia no wafea mai lea le lo le tātou atunuu. O ila tu o lo fita i tunga tiu te mawhaiwa lo whilima i le aso ma le aso. Pata alo whātu po kalame ia te utau le nei tai au. Ma lo le wha malolosi ma lo lo sa. Le ai mana i o le ai mo i ai le malulu te le tātou. Ia te me tau mawhanwhana mai ai. Ia au le ai seki a kako le usu. Pata alo whātu le tātou po kalame nei tai au. Ia o le tātou atunu o Samoa mafutu mai fo inunga le tātou po kalame. Tasi ono tesi maltasi famo. Patalo fati ya te otole nei tai au fo. Malo le ngosa. Malo le fa malo. Malo le lotel. Malo le fa longo tinga. Ai fi nau I me le lei. Fi nau me manu ai ainga. Ya wa mai o ngi kai au. Wa mai la usu ngi kai au. E a seki mai kai au. E se le mangir ka longa po. O ka ikanga karefi mo o me o ka moi ia le manga yo ka e fatalo fatu la tapo eni sa foyers a wole blues ma lolo su ngi ka ya ia ma lolo sa le ka manga ka longa si uli mianga ya ka o le manga ka longa mon muli fatalo fatu ai le tatu au tapo fia lava le tafa la langi na tapo ai ai le awole blues Patalo fatu nei tai au. Malo fa malos. O ke fa vai dok. Loko kele. E ai per fa ma fanga. E per fa ma fanga le dia kako. Ya fa malo atu au tapua il maroons oka. Makau kia. Malo tapua. Malo on sa. Yo ya te utou o fia fo isi tafa la langi lo e mau mai le pokala me Fiafia Mai le nei tau na etapua ia lau au na etapua ile maroons ia le ua e manu yoto faiva mana ia ta longa fa unga vayas le ta longa muli mana ia ta longa muli e la tatu le wa tatu te tas ia a tonu la fina we fo tatu ta longa muli wa le te tas pau le fa ngonga ya unga po sorry o le mako coach sorry ia va tu bon fa ponga la tonu o le e mako kema ia wa ide sidima e mako kema ia wa ide skingilima e mako kema wa makang pula lalu e pe kau fa finge e te ala vai mako coach nga po o kau o sale suka mal koko mo nga po ai al talonga mal talonga na pola siri oni so foi o ma fa pe o ile ai saule marun silanga ka longa di afaronga sorry ele mai ile so ken plan le si ken plan al marun singa ping ye le afaronga lua e ongo sa ia ongo sa pa wale me ia eu su ki fainga luenga ia eu su ki fainga luenga mo me kupe ka se do ai ngam fa mau u se malu ko awa ke fa ngoio fa pe u fa ia wa runga po e makamaka o idea e le fa pe la yo kamala yo e sengira ko kupe mo e ai fa ngoio fu mo e anga yang eu Gavayar kala ko inga vangai yaso la mangai lu matutua wa matutua so fu tu do e le malo sia warwak ia wa ka nga po e o ka ngai ka fu wa ki do o va ko ka mata o ka faria nga po a fa tone le tu las folu te do le malo lo tatu fondo se mano te va tu foi se te manga tatu fono lo fanga solo la malo lo tatu fono terminal per minute tari tu la simatasi avatu tatu telefone ngane petania so ta yatu America Samoa ile to fire lo manga wow peshe masiva ile ali watu mulo uloto ilona alofa na tesi vai vai oia lava le tupu e fa avavau ia ala laga ia fia
lelei tele le tua. Mai lelei o le li mo tanto le ni yas. Kena ngā fuwa usu Fiafia ai. I lo funga wa dua kui o esi aki lau account. Ia ngā fuwa wha popo res whaingu mele lungo res whaingu mela. Ia lelei o le li amai le malo si ate i tantou. Mai le wha mano longa amai manatu lelei la ngona lelei o le aso ma le aso. Taula le tatou wa i lelei. Manu ia me uma tatou te whaia. Pa malo atu le pokalame nei ave tawale umala vadunga le tele. Malo le wha malo los. Malo le sa itiu te banga luanga le tae ao. Matalo fatu le whionga le konsula le tatou malo. Palu sablu e wha pole lua malantu ofisa. Mai se fo inisio te mali o ila tolo ngalu lua i tolo le tatou mota o Samoa. Ina i mangele. Talo fatu fitanga titi mo le whionga ya lau pepe. Kalau fai seu se lau pepe lau pepe. La whionga e besta. Iso tau tua i tolo le tatou mota Samoa lo mafuta mai nei vaenga dai au. Ai la tolo ngalu le malai vale le ukilani fa talo fat le mafuta bai lungo tatu pokala me lita yao le a voice ngaluenga le asem tantalo e fenga ye lungo tatu malai vale le ya pui le tu ala nga fai fusi pisio tatu i le no fuanga le ai mai se foi le unanga mali tau tu malai vale le tele la tama fana o Samoa ngalu ai tatu na foi matato le fe malanga ia olo ia tama fana o tatu atu olo ngalu so soani at o lunga le male balele patau fu ilale au nanga matatu ngadu fatasi so soani at ila to tolo fale mai lo ngadu le to telefoni so tatu watunu o tanga singase ese tono ni sila elo mafutu bai lunga tatu pokalambe patalo fatu balenganga Fiafia nei jao to e matari bale tatou fono nei tai ao no tangole tu atu ia oi ia awa foi lo no Fiafia e ma e tale malolonga na nei wa mai a ia le saunoanga a le suia fai pule mai fa sal anga numero tas bes besiatu jambal fai fayaso Tawala mai I say you so what to fight you say so vai Aulota oto ma etilo iai e wa ese etisola ai na e alu atu lea ese ainga Olo fai se lo tu ai fai esa tasaminga wa emole manava na ositoya ina le lale wa matela Falinga, asa feelinga, emoni e alava ita. Ete talanoa, ete leiloa, mana tole tawalanga no. Ete fia o aku wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa ave a oi ma filho le fai fe au o foi ma faia o nga wa mi o nga le o te fasi silatu ato e amatelenete o manga le fono au fai tu la fono o te tapala o fionga il panemia mo le lafo Tulai lava ma le whalor tele tawai la o fionga le fong fitalai
Ule atu le nganga whaftai, ma le nganga whamalo i le taurumanga whao le tātou whanatanga o lewa tātou taunu ule. Tūla latai o le nei fo ia so whono, whamalo atu le lava pale, ia ma le ono sa i le whono usua Samoa. Whamalo atu fo ia i lato umo tātou mafuta. O lulunga mtanga luenga le maloa e meise Samoa o poto poto. Ma le whaafunga mai o le tātou tunu. Ile nganga lava la ufionga il fono fitalai o fia turi apu o tātou ngā luenga. Ua manatuai ia e whao ngā tatau o tātou teimi amanoa. Ile Fiafia nei. Ua manatuai whātu le lafo ina i whatati ese tu lafo na tu mautor sulua pupuitasi. Ina ia amanoa ai le whao ngā ino le Fiafia nei. E whao ngā ai le tātou tu lao le Fiafia mai le lima. Ile fiafi se ia pa ia le tula iva ile po ana nei e whaua wai tātou taurumanga. Ia pea malolo tātou whono nei le tūla tasi. Ia o le lafo lea lau whionga whonftalai mo le whaawawina o tātou ngaluenga, mana ngang whaaloalo. Whalua le whionga i le sui pānemia, le minsta o tālonga, mana ngā or Fiafia le talafat. Luenga le pānemia, ma le kapineta, ia a o whaasale le anga 5 fo i le suus whono. Tura mea sauna. Whafkai lau whionga le fonga whakalai o le mauka. Wa fo i sewa ngōsi o kumalo whasale anga 5. E wa kala le kupe, lea ua li poi le maukangei. Whafkai fo i. Wa umaunga kari le sua o mo fo i singa whasa maukangei. Ia ua le whaua winga o le kako hongkanga. Whafkai fo i le ngei kai au mangingo. Mare kaya ko ai le lofa male anga lei o loka ko kapa usili le lang. Whafkai la wa fionga, fonga whakalai. Le wa umaunga e sufi le langi masisi le aku mua. Wa e kakala fo i le whai koko au le whare kala ngai fonga. Ma koko le ka mu ke vau. A wa loka ko waka pui, ma loka ko kapa usili le langi. Ia vi ia le kua e uri malo sungulava. Whafkai fo i lau fionga o le fo i wa mai au nga e whataka whaewa le lau kifa i le moanga sau. Ma e kai le kuru vau. A wapa ia ma mamalu wa malu ka we. Mamalu whaepa i le mauka ngei. Whafkai lau fionga i le kou whafa mangusinga. Le kou whamangingo ma le kou whakokoa. O mori mai le whamalo, ma le whawhakai e koe ingo si o mako i kumalo i lau fionga. Ma lia le loko i lau whakaukainga o le ngofua o Samoa. O le lako ukala e leo se upu e avangi ai. Ke langar ko whae fili le au. Le fili fo i le po. Ioe, e le iso onga fili o e le kua i aso whapengei. O le whamangianga le a inga sakuala. Panguia kele lo kiu ke mau whaiwa. Ia lele malie lau kia. A vea fo ilo leo whakau waa. Whai ma whonga kau mori mori o soi kumalo. E mo mori a kuai le whamalo ma le whawhakai lau o fionga i le panemia. I se ko whau wae. Wa koe whawhangu mai ai le whailunga inga le kuko kasi o sio ka koua kungu Samoa. E pei o aso o mawai.
Le aku ngu e pele i le loko ma le mafau kalo fai ua kalangai uko le upenga ngai kai fangua ua kangi u le loko ma le anganga ua kauau lava i ngangalo le ngasu ngasa nga malingi ai le koko masaa ngai o kākou kua a wala ngamau kia sa whafkai mo le walaulia ua mai moa Samoa ma le lalolangi a koa u sa le ainga sa kuala whafkai lau pule lea ai ala falafa lava kunga lau o fionga ele oe seisi o oe re kama sa kuala foi ia alo yo faiva mangai o mamanga o upora kungu e faile sami ele pore se kaukai wa lava nga sila fia ele vasa ioi ale wa sang le fua nga le lepa ile kai ai pore a foi le fufaki o ngam ma so le anga le vasa e lolo lava ile angi o makang ke kele foi pesenga ai makua ile o hai mai le launga le aki e kupo Samoa kako kai luma e ua ia kako ke kai au kafa makua au le ngai kai au ke mangaku ua paenga lau le le kai au ma le aso ngai whakumaki kofu wangi le sasanga ma kofu feelinga le sauwhainga na e mangui foi mala usi le whalom ai se i whai lava singa ukala e kusai malokula o pa ia sa ma whai ngao le ngei aso o pa ia whare ka whakoru o pa ia fo i o Samoa e le koe whafuruinga le pasinga o le ngaka i whale pe koe whala e ia le mao Sofia awa o pa ia le popo pa fo i le solo pa ia mai lava le vavau e o le whaavavau ai lava se poko po se vavi po se aka mai fo i whaionga i koe suia ia si o i kumalo e pele e loko ma le anganga ke mga kufo i o la kau kufo i fiso mo ngalau i o pa ia sa mwhai ngā sa kuala i ri kau whaailoinga awa e ka urosa kuala pau lava le o le ainga Samoa nga masai sai le langi o le ainga whaalangi langi ia o le ainga fo i makua i kofinga i kula koa ma le au fue loloa ka pa au ma ainga whare kua ma kausi ma sao au ma le malosi o le kako kumalo ia ka po i meia whai se kako sao ia wafo i kala le kupe leo forosia i mamea ia whawhenga inga kaulangi e sa kuala ma sa murianga whamalor whawhkai kakalo mangongo mangu ia wase manguior kako i kumalo ia e meise fo i kou lupe whalele lau whionga le whongwhakalai ia e leo inga ka upu fōng ka upu si o i kumalo e fia whaleo ka upu lava ua koe whangwhangu ia koe whamangaku ka upu uma forsia le lau lau a whongo i kausanga le kupe uma vai ia upu lava e masangi upu lava le whakokua le kaulongolongo ma e maua fo i manguia mea lelei ia pe a whai ka koke o saima kapkapualu whawhakai lava e langonga le nganga le whiwhia i ngā wau whaangolongo aku kaukalangia e rea whionga le panemia si o mako i kumalo i whawelawe ngā kupu kau kia re whawhaki o ngalu ia a wawale e sekali ngalu kele ngā malepe i le makau kia o le si i o le kai nā au ke whawhakai le akua e kupu le whawelawe ia o maunga o la unga i le kala le kupe uma vai aku mai whapea lava me kukupu i pa whawelawe i kongo i kumalo e mua lava whapea ka ngaka o wheo i le whaipule ngai anga i lore me kukupu
Ai ua fai fo'i sanga karusanga i le malo. Ai whaakai. O leo wa sila i airi kai o le malo. Ia kako i ku malo. A ua le popole. O leo whaalongolongo mai le a fionga le minisika. E onga ni ka whai oi. A kongo le koe mau ai whai lor kako karingaru. Tau fionga le fonga whakalai e. Kau laku le minisika o ngaluenga kikele. Ia pora u fionga fo i kai o le malo. Whaakai kele mo le. Ngaluenga makango fie o lo whai. Pea ilo leo whakauwa e whai mafonga ka mori le kumalo. Mori aku whamalo man whaakai ila o fionga. Whamalo le whai o le whaiba. Koe au ngai masinga whamae an ngaluenga. Mori aku ai fo i whaakai mka ngaluenga ma ngaluenga. Mare ngaluenga. Ia e meise fo i kampangi o lo whaakingo inga ngaluenga. Ke leo kai mika ke kakalo i le kua. E ke ua koe pā mai le vai. Mai mau ai kau ki ngā. Ia au ke kakalo aku lava i lau fionga le kai o le malo. Ia. Piri mwhai a ngā maka koe fo i loa Malaysia au wara si mala iuka. A ngau whangu ku lava ma whamanga kuaku i lau fionga le miniska ngaluenga kele. Le anga wau vai ai. I le koe sefele au wara si mala. O lo polenga e ke iwa koe kupu mai se isi lolong ia on fale anga inga i leo le awala ma mokusia are awala lea e le ngau si o kumalo e a fiai e a fiai fo i le i kuokangi ia whapengu u kalak au fionga fong whakalai o le maoka e kaulaku ni miniska o ngaluenga kele ngā koe whamanga kulava o awala ngā lue o sio i kumalo. Ke mangaku paua leo le kumalo i sio ngu o lango. Ke le ilo preme wa misi ai le fufuanga le malo. I le aime se awala wa whaia. Au ki whafkai fo li proke ki milionga. Maua mai ai se mako kupe se lau a whelenga. Whaka kuaile pe a marikor se lau mika. Ngaka mai le meolo i eil whale a onga male loko. Ia o leo kau makangofia le nganga male whaloalo. Ia ka kia kui au kafa o lau fionga. O reisio mka upu lau fionga le whongkalai. O le vaile kua o iai lango maasanga. Sila iai o aso la sa vai ki le vai. Ia o aso nge. Ia ua vākele. A o ngā pāle vai ia e lo longa uma. O le pōlenga o. Ai ainga o si o ngu e laka i fo iai. Ia e mei se fo inge i ke ua. A fia i se ola ma se soi fua i lumanga. Lau fionga whongkalai e mori aku le whaakai i rea fionga le miniskau ka longa. Manga ngu. Malanga miniska lango lango. Kusai fo i male asi singa. Asi ai malai ka aro si o ngu o lango. Whamanunu aku lau fionga le miniska manu soa kau ngu aku le asi singa. Ia, wale on kasi fo i fukia male umele i fe au mga luenga. Ia, ai lo kapua mai, kapua i mai si o kumalo, si o ngu o lango. Ia, kongo i se kaimi, nga maua leo se se lengi e peon karasanga inga. Ia, ua ale whale leo le malai ka alo si o ngu. Kele lava maka upu, ma mea fia whale leo kongo si o kumalo. Ia, e manga ia lava le wha mua me kauong whai. Koe oso fo i le la. A o le whangu mara kaulongolongo. Ia e maa kala mai e le whai kokoa. A wānong whaki o inga. Whai ua kuai mas whamkalanga i lau fionga le kai o le malo. Lau fionga le panemia e mamori aku le whaakai o le ngeiku malo. Le polo keki 2 milionga. Ko kelenga i along whanga o le ngeiku malo o whau. Ma e a o onga yung neske o mkakasi ese ia me se fo ia onga whawhai whiau. Onga lea vangoa kongi ai o la koupili. O le wha mua fo inga o le ngeiku malo. O a onga mwhakoanga. Ia ua o kako wala mwhangau. Ia o le lumanga i leo kako ku malo.
e mai se foi kele un isi o vaenga ua makang whakaakia. Pei foi masingi wa kaungu, so soangi ngā lua inga o whangua, ia ua whakoanga. Ia mangisi foi o aki ngā e au aare whaalelei o sumako i kumalo. Mele mole koe whaakai lau fionga, lau fionga fonga whakalai, ngai muku ngā awhanga e so soangi aku. Wai i kala kupe o whorosia, le lau lau a whongo. Mo mori aku whaakai e le ngai kumalo i le sui palemia. Na o fionga muli pola, mari mkanga luenga, i le kala kupe. Kalo whai. I le whaingo whiere ngā luenga. A le uka oko i pangari ki o le kaukuanga. Whamalo le whai o le whaiwa. O le kala lava ngai ko inga makua si o mako i kumalo. E lo se upu lava e vangi ai. Se le lale lei o le miniska o kupe. Ko e lale lei fo i me makango fie langa kala le kupe. Ia, mkua langolango inga lava e whasale anga lima. Kako kala whakakau au kua le kupe pe o kango inga. Ke mangaku a kau kongia le puanga i anga ngoa. Kau au se mea lai e pe o le upu e whai ale isi ma kau kolo i kua. E whaakai lau au fionga le whongwhakalai mua loa ngoa. Ai o le a fo i singa i fuku. Whamangaro se upu o pāu papa i kuangaro. I sau whaafonga e meisel pa ia malo. O le kakalo. Inga ia maua pea le on sai. Ma le whaapare pale. E meisel file mua o le li ia wāne whaafo inga o le whonga uso Samoa. Whaakai fo i lau ka pua inga se uku malo. E meisel au whaingaruenga kokofi a le kua. Whaakai kakalo mai. Mawai se mangako ala uko au au. E mo moli ai, ka kou sao ia mangwao a wari whanguso Samoa. Ni liu le vai o singa, whamungia kelele kua ka kou kai o le malo, le fionga le panemia. A mungia fo i le sui panemia, le maave o le kapeneta. Le fionga le sui whangwhakalaima mingiskana ngolang. Whamungia le kua kai o le kua ngai, malonga au waa. Ia e ala kalanga a koai sui kai ku kokas. Ia whamungia kelele a kua. Whamungia kelele a kua i whaununga o mkanga luenga le malo. Whaununga o pisingis. Whamalo whai o le whaiwa. Ko ngā luenga i le whaingo fie. Au ane kau kua inga o sio kako malo. Ia whamungia fui kako malo mai whafo. Ia siri ang whamungianga. Ia Samoa ngei ma le lalolangi akua. Ia uola ia lofa ma le anga leo le kua soifua. Amalo whaftai sao noa i lau o fionga le minsta langolango. Official palmia mar kabineta mata watu no fo o le tuli ala vapu a esel a noa le sao noang. Amalo whaftai ta pena o fonga maua maota. Ia mai se foi o lo itu malo tapu ai mai. Ia mawhaafonga mai, malo whaftai ta pena. Ia, o lo ua wanoa per tātou maota, mo se si foi sui e saunua e tu sauru tātou tala le tupe. Ia, ile au mutal fonga fitala ia vatul fisini. Ala tu watu ala vanoi, ile tu emosa istai me sau no ai. Tu sai o tatu tala au tu pene lo fitu. O tu wa fionga ia e mamari tatu ngā ruenga ma vaveri tatu ngā ruenga. Ia a fongi le suyo e se me wa mai ona e sa no am ta watu le we tu lai me se me fina ngalo le suyo va fonti e lo fionga talai ma ko tava male lo fa ku la ngarwenga ya pu fa ku foi le ka ko mo ko ya mo fu ma ko mo fa lua ya le fa inga le ma nga fa lalo
O talo fa ia e mo le avano fa luai fa tongo meta itasi o tato mal fa alo la fo attuale o le fatto a se funu ma le lua sui o moto sa no le tato tala le tupe lona winga te le pasene o ilato le sa no le ala le pipi atu no fo ia e mo tai mi le to mo so wa vano nei e fisiringia i meta itasi ai te le sa no wa no tia fo la mo lo wa vano o le ala leo le tau le maua tonu no fua. Ne e whafsiringia i mea te itasi so wawano. Ai te le isa unua le tatu tala au tuor tupi. Ia lona winga le mwhainta tala atu ia noa tanga tu la fon tu mau ia te oe. Ia, lewa. Se malte maluati to itasi le minuti antalo le tu la sumaltasi. Nai vayanga na lewa pe na whafanga mali tatu watunu. Lewa mai al saunuanga le a fionga le sui fai pule a fasa leanga lima pena whafunga ma iai i o motu ngā whalava ma langona ma manatu ia ailenga ta fo ilea ia o whalewina o se mana onga li tu malo pe ona iai. Ona o lewa se emanisi o tatu pakale whanga solo nei te mo le tai au o lewa tatonu le tu la sumaltasi tatu atari watu o watu tatu talafou ili ngangana Britania. Amai alea ia tatu tari watu le Amerika Samoa a wafo le tatu suta inga pe ona iai. Ya, male fionga ia male sungal fama ia Dr. Roy Usangi pe almasa ni tatu proklame. Tasilimo i votu. Amo. In this update, a global shipping expert says it could be weeks before traffic starts to flow again through the Strait of Hormuz, even if everything goes to plan. The US and Iran are set to sign a memorandum of understanding tomorrow to reopen the vital waterway. US President Donald Trump says he's prepared to resume bombing if talks fail during the 60-day ceasefire window. International Chamber of Shipping spokesperson Tom Bartoszak-Harlow says questions remain about access through the strait due to mines, tolls and security. By definition, freedom of navigation should be free, so we need to see that toll-free access extended well beyond that 60 days indefinitely. Rail Minister Winston Peters has revealed the new inter-island ferries may set sail sooner than previously planned. The government's promising 2 new rail-enabled Cook Strait ferries in 2029. A previous project to build new ferries was scrapped following numerous cost blowouts. Winston Peters told a scrutiny hearing at Parliament after talks with the company building the boat, he thinks the due date for the new ships may be brought forward. They're out to deliver earlier than they've committed themselves to. The economic cost of injuries is being labelled a wake-up call for ACC and policymakers. ACC's latest injuries report shows claims last year cost the economy $8.7 billion in lost productivity. About $4.4 billion was spent on treatment and $3.1 on weekly compensation. ACC lawyer and researcher Warren Forster says it's positive to see ACC focusing on the economic impact of injuries. Which is, as a society, this is costing us, so what are we going to do about it? And that's a really important conversation to have. And a person has died following a single vehicle crash at Waikato's Kinleith, southwest of Tokoroa, yesterday afternoon. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, England have prevailed over Croatia in a 6-goal FIFA World Cup group match thriller in Dallas. Croatia twice equalised in the first half for scores to be level at the break. England then struck early in the second spell via Jude Bellingham before Marcus Rashford sealed the 4-2 win in the 85th minute. Former Wellington Phoenix coach Giancarlo Italiano is heading to Hong Kong. He's been announced as the head coach of the Lee Man Club, which plays in the Hong Kong Premier League. And 2 middle-order partnerships have kept the Black Caps in the contest on day 1 of their second cricket test against England at the Oval. Restricted to 107 for 4, Daryl Mitchell and Tom Blundell combined for a 5th wicket stand of 81, while Blundell and Glenn Phillips put on 75 for the 6th wicket. The visitors finished the day 291 for 7. That's sport. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned,
Speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sā o te mai tai. Mo le sila fia atili, a siasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Mo tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pēra tāru papitoa nao le lima tāla tu tongi pēr whaunga ina le Pacific Easy app e wha tino ai au tupe wha moni mai lau telefoni Fiafia ai. O loo awano fo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma wha mani eina fasili lupa le telefoni ma wha tino la fo ina lau tupe ai na whapitoa. Mo le tutongi ina o pidio le mai mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whatino uma i tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whasoponia so se vahenga New Zealand i o tātou lala, o lo awano fo i o tātou ofisa i o taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, po le Direct Transfer, whasawa i lo taimi, ai siri ato na whasawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Omo mia ni ngaluenga whai i lo whali. O le living space o lau company if so soani i le whale leo mao te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha ka peta lo whale. Whaap so ta i mai i le living space. Whai a 4 quotes, mao le so soani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Mom, Dad, I see e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mom. E wha alu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafufunga fo'i. Wala au le au nanga, ale mapu maia, ili o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai, paaso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau, lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. Radio Samoa. Tasili mai batolu amo Radio Samoa. Tasili mai batolu amo. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's spouse screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The agent's just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua vai yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute. Mili mai loa i le o lua tasi wha, fitu lua selau, po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. Sunga o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea mau ai so skoi ngā meg ma pau kavar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pau tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta avale ma le telewisi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moina. Lato te whaia fōwha tala noa ngō unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa i le 5 fitu wha Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono wha
lua fitu ona ona whawha, mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Eva mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo. Au ngate le sunga mo Lewa se balte balawati ua se formaltasi minuto lewa te nei ia leitu la se formaltasi tatu pokala me fanga solo mo tanto le nifu ia stofi fatu fito tiu te manga luenga pe ona ye tatu ia manitu fo le stofi tatu so ta inga na mata Amerika Samoa pe ona ye tatu tatu masani tatu fa opea mala sungal fo mai le to fa ya pa Dr. Royo Sange ia malitatu pokala me fa so mo tanto Amerika Samoa fa aftaile tu le fu am fai on to tri mai tatu poklami ma fa wa mo le neva yaso la se sa tatu poklami Samoa lo fa tasi mai ia ia Amerika Samoa lo fa tasi mai ia le sungal fo mai mo tatu fa talo fatu balanga fa lalo malanga fia fo le tayau lo sungal fo mai Dr. Royo Sange ma lo se fo mo le tayau pa ma lo se fo tia ia fa talo fat fo ina ia tapa anga masani ia me se fo ni si o le fa to Fiafia Mai ta plokalama I vasta tas ia malor so fua faftai le tua wa au dia mai fo ia le nei vaias ia o lo manuia ma so fua lau le ia lo tatu tunu ia po felava lo mau mai ia ta fa so nei ta au Yo faftai le tua o abali tauna ia to wa doctor Ua ato nei le whao aso whale tonu level tau ia Amerika Samoa ia mai sa ia fo ise afianga o nisi o whainga malanga I vao Amerika Samoa ma Samoa I le amatanga le nei vai aso. Ia pe au na sila fia fo ia le tonu me se lanto I masani e whemalanga I vale le vao Samoa na lua. Ia e na le lua I tua inga vale nei e whene vale tunu le tonu o le va fo le sfuma le ibal passe se le twin hotel Samoa Airways ia ma le va fo le fitu pe balu ia passe se ale al talo fa Airways ia a fa le tonu la le tau ia ele fesili ngiel malo sul sabili fo le tu lo fa fonga nga fa to fa ia le vale e o he no ngole
o le ea manavani monimo ia mai faulinga mai ia o le tausisinga lava o le malupui o le soifua ia pai te foi nei pai late ma ila to lo ngafa ma fatau tainga ia company valele ia pese ia o le soifua o le tatu tunu e taua ia me foi le tatu tunu ia lava pele on sai ia nisi temi ua e se foi tatu langona ia ila to lo fa ngai o ia le foi vai na taua le soifuanga ia ala foi faila tonga luanga ia mautino e malu pui al soifua le tonu e le palanga inga ile ea e le vao sa mona lua ia e Fiafia Mai na foi faftai i pulenga o le Samoa Airways fa pel talo fa Airways ia malo foi faiva e le fesilingia la to tua ia e malo la valon sai ona le fa ngofia foi tatu tunu il telo temi a me se la vai la to fo le o le anga isa mo ma anga isi tunu lo langi le fa go no transit passengers ia e manatu lava e taun tuli temi a ela o ngata ua tia o maua ele fa lua ele vale o Samoa na lua pa fa pete anga i New Zealand Australia fiti po America ele leilo walu ele aso ele si aso ele yo ele aso te malanga ai ia tonu ia fafo wa foi la ele lo alme tupu le tau unpredictable ia a wol tu wolo booking foi le fa pete malanga tua nei mai malanga lo fafo ia tunu fafo e tau na malanga le aso nafi ia o foi le tuliel temi ia ona tatu te le lo ame tupu me se lava nei America Samoa e mafai ona le tau i le taiao ia o mai le uli wa fasi malo se o savili ia matafi ai fe malanga inga le ea ia male mafai ona tau nun fa mo ia wow o le tele lava o malanga ia e tu va ese malanga va le faleolo ia e pe ma tele lava i le o uli fa solo to le fiafi ma lo to il po ia mai e tau nei malanga i Samoa Elisias ia ngai malolo le ale ka ko transit motel ma fatal talia ia le ia malanga va anga i fiti New Zealand Australia po America ia nai lo tau fai tuni malanga i naso na vale tasi te malanga to ia America Samoa e te malanga ia tunu i fafo ia ona e me tupu tau vai matom la vale le so ngafua ni si o te lo le mawala to connecting flights ia na o le fale tonu o le matou tau ia delay valele ia matau mafai ai foi i la tolo vai valele ia tau fetu na ia vanoa ia tau fa mua i la tole ia valele connecting flights ia ai fa muli la to fo le na sa mo ngata mai il fa nga malanga ia le winga la le o fa talanga pe fa yo fa funga mai la to e fia nga i mai e fia tu vai se tu ma America mo ma nga ia tu no mamau e ia tu ia pia ia to silsila le vai nga ia mo le pui ngal sanga le mo wa fa fo le no e malanga ia ai a fa le tonu tau ia ave level fa mo so fu ne ia mal pui ia malo fa tai ia maria le nei vai nga yo wa manino fo fa fonga tatu wa tunu tu langa fa le tonu le tau ia te to na America Samoa ia mane fo nei tu alalo ina im fai on susani mo tatu e malanga e lo winga woni tu di taimi le si mea woni i fa mo e te la tua nei e pu ero vale ko sa ia ke ele te le luar me tu pu ele te no foi tatu ma me tu ia pe fa le tonu tau le ola ata mata ele ta pa kala me lita ya o lo moenga ola so si de fia le foi so langona ia ele tu langa ile tala le tu pe le tatu wa tunu le tala tu pe malo lea sa mawhai ona awina tu tu malo te tasi e misi fo lea tunu. E toi wha manino ma wha mamala mātiri ai vaenga o mau ai le tupe ma nga i ai le tupe wha soa i le tala le tupe le o wha ngā solo nei le alau lo wha tatanoi ne tono le paramene le teimi nei le pasi eino le tātou tala le tupe. Al me mana ia o lena ave i tua fui lea i tua lea tunu. Ia sei wha fonga ma mamala mātiri ai ia mailo tono pasi a me sirio la wa manilo ma le manino o le tatu wa tunu o tele la so si fi la leva ia tia te faftai al fato fala inga le fionga le li pal mia me se o le kabineta ma
ma i minsta ma sui minsta ia me se foi o whaanulungo mtanga luenga o leo la lango i le foi polo kalama ua whaatino i nei Samoa o le tulanga moni lava le na te tau na iai mea uma le tonu pe a whai moni il tel tonunga i anga mawinga whaatem kalasi moni lava e whaavai lunga o le aonga le nei o le malo tangata mo tangata e whaatau tei e tangata o lona winga la au ina tango fia ia le tala o le tupe ia mau ia le whainga malo i tūlanga e tu ina tuai le tala o le tupe le pāle mene e laudi liwina ma ilo iloina mo le pasi eina e te tau lava ona a ngai mua ia le malo e whaamala malama ia lana tala o le tupe le tonu ia mai sa'u mata i le whaangaioinga ma le whaasoa sa whaia e le ngata upolu au sa vai. Ia masa'u mai tau inai le sangisangi mai o le atunu. Ai me se lava i lātou e ia lātou fesilingi ai ia le whaasoa. Ia mai o se vainga e se fo i le mea sa'u mai tau ina. Awa o te tonu lava au ia il telu tausanga sa au whainga ruenga ai le whainga malo Amerika Samoa. I le mana onga te tau na si la fia le tonu le talo le tupe. Ona le mafuanga le nei. E tofu sa u matangata o le tonu tia i le au ina o le tupe whaatino ai ia le mau a inga o Samoa. Ia a fai talu le whale o loa i e tutongi lau VHSTS fuli 5%. A fai a vatu o loa i whafo ato Samoa ia e tutongi lau excise tax ma isi o la fonga. Ia fai foi te whai ngā luenga le malo. Ia e tipi ia lau tutongi tu loa le whafonga le tonu. Ia i la fonga o tangata whai ngā luenga. A fai foi whaisau business. Ia tutongi foi lau corporate tax. Ia whatasi malau VHST. Ia o le la fonga o tangata whai ngā ruenga. Ia e me se foi o le tupe lea e aluanga i tau i o whalau la whafosei. O lona wingala. E tofu sau ma tangata. E o foi ai la tō loa lala e tonu i whafo. A o foi nao mai tupe Samoa. E ei foi le fie tutongi. Ia mai o tupe umana. E aluanga i uma i tamao a ingo Samoa. A whaila malama le tonu le mea e anga i ai ia lona tamau ainga. E au ngofia foi tangata mai le fisilingi e tangata po wheo alu i tupe. A lato tupe e tong. O lai alu wao ngā i le whanga i o inga o le tonu. Ia tia o vaene whafonga anga le tonu. O lo mātou a inga whateitai. Ia lo tamau vatsu 5 tausanga le matua e lo na uso mo na to whawhine tō lua. Ia wa ova mal fitsfu tausanga. Ia o lo na winga a whai talal tai 5 se lau al tangata le masina. Ia o se whamanianga le pe o na wholaina al talal tu. Ai o le au ngala le o le whasoa le whaia ia fioanga ma no whanga ia pe o polu masawai. E mala mai tangata le tu whatasingo tupe ia alui i whananga ia al malo. Ia mai o te mtua lango ina ia le foi whato whala ina. Awa o le mala o tangata i mea anga ia tupe mai o lato la fonga ma isi uma revenue collections al malo. Ia e tau mai ai. Ia o se whainga malo e alo ia nei tangata. Ia o le whainga malo e talitoni o lato tangata. Ma le whainga malo. Ia e te tau o na malama le tangata. E foi tu ai ngā teita inga tia e le manatu ata mai tangata lau tili. Ia pese i walawa tangata ia e whaia whaiunga. E lato te lo me tupu peita iane. So se mea e tau ia tupe le tonu. Ma tupe lau tili. Ia e te tau matua malama o tangata. Ia matu le avano e fesilingi ai. E le vaenga ia o le mataupu. E a fia ai le whaonga ai no tupe le tonu. Tawa ia le vaenga le ua o ia le tawhasoa Dr. Nick Taiau.
ile langonda fo ile malo e abi tu wole tala tu pesi fa fonga le atunu ulau tele ma fa mai fo ni manatu la tu wole atunu ile tu langa pe ona ile tala tu pe mana iala ole le wa mata ona fa taunu unisio vai ngana ama ye ia le ana batawale pe ila le lima se lau tala na tangata matua fit futa sanga nga ilunga maua ia le famarianga mo nai pepe ia le te se lau tala ia vai le mari o le wa makaunga o tau sanga fou le afu o fa longo atu ia le fa pe o le a fa tonu e lona fa ia me ai le tamatia onga ai mai se le o le si vai nga taua ia o le onga fu le ona tamatia o le wa mari o le afu na te fa longo atu le taua ia o langono o nei tangata matutua pe ona ye le tala tu pena watu tua mo le malo tatu watu wa ana fa pe fa ye pasia no parmene ia elise leo nei tatu ana ye tatu ainga me fo nei tatu tangata matutua mai tu malo te tas e moni le tia o fatu langa ino tatu fon fa vai ma le tu ina tu le miliona e le pai inga mua le fa nga malo wo tau be malo mal te 1 miliona le pai inga a lona lua o le fam tu ina le tama ainga e lufi le le tu malo ia mai o lo tel tonunga wala nga te tau ila na faile sao i tu malo e anga i fa fofonga i le talol tupe ma o lato sila fia il tulanga o le talol tupe le o iai awa fai o le talol tupe fou le o tu ina tu pan mene tasi te sima le tolu biliona ai se lauma le 2 miliona le alu i tu malo o lona winga ia o le tatou te tala noa e foi le faisi te le o le vai nga tupe le ai nga i tu malo ia mai e toi titia se fulu luas fulu tolu pasene o le paketi atoa le tunu ia o le nga i fono favai ia ai le tau dia ai le tele o fatinonga ia o lo fai nei mai folinga mai ia ele lalo le ono se lau miliona le tupe alu i tu malo ele ngata o tupe o fono favai ia au tupe fo ie fatino inai mo meo infrastructure ani to tatou tangata pe o le mele ai e tala no mai ai an sun malu o fangaloa lo lato wala ia le votala o sa no le li pa le mia ia wala o fale alupo ia tal sanga foi le suma malu o fasale anga mo lona lua mo lona lua ia lona wi e silia male limas fudu le onos fudu pasende el packet e anga isa o lava io tatou tangata mai e tulanga ese foi ia fai nga malo tia e vai nel fa fonga le tonu o le tele o le tupe o le paketi ma fu ina tau sanga fa le tupe e anga ia io tatou tangata ia mai o le taua na o fai nga malo fa tem karasi fa pene e tatou te loa i le amana i o tangata o no le tele lava le tamao ainga ia o le anga i o tatou tangata malo fa tai ia malo fo ile sa no anga matungo fie ia if so sani foi ma fa mamantili ia ave fo io se luitau ma se la ngonda fo if so sani mo tatu watunu ia a o tal no ina le tatu tala tu per palmene le temile ia walu pasi ina se le mana io le tafalongo atu e la wa si tia tu langa mo lungo te mau ai ngol tatu watunu doctor tele tupe maua tele fa marianga wa watu tua tele ia te mau ai ngol le lava wa sa atu mo Samoa lono winga a tatu tala no ai matitiva Samoa mativa a tatu tala tu load fa fonga le tunu a tatu fa pe fo o Samoa le tunu manuia Samoa langa e ala fun tatu fa pe mai wa e matitiva langa tatu tala no lo vai a tatu tala no lo pu malo se maluia Samoa e maluia le la tatu tilo nei vai taimi ia fa malo foi fa tai ta ua io ta pokalame o lo so soni ma fa tu pu manatu fo initial tatu what no doctor ole tulanga fo ilea o la fa siri le va tu lo sunga mo tamaiti liu e abi America e ma fai ona o ani vaenga ai fai fo na fa na liu ni tamaiti fo ilea mai Samoa mo America faftea
ia mo le fesili o le lasanga ia e masani ia me ia o le vaitama po le faatamafaina o fana ia o la lava e manino ia tulafono le malo Amerika e mafai ai ona faatamafai pe vaitama ia sesi mai Samoa ia ma avatuanga i Amerika ia mai ele ofisiligia le tulaga lana o le citizeni Amerika ia mai afaila e vaitama ia se tamaititi tolou faafoga le tonu ia e fai mo ua tali mo ua afine ia o le vaega lava lana agaʻi ai e fai ia le mea foi lea o le pepa e vaetama ina ai tamaititi po le adoption i Samoa ia o pepa lana e tuufaatasi mai siuma pepa e pei o le kopi o le sitiseni o le kopi o le tusifolau Amelika ia o le talosaga ia ona tuina atu lo lea i le ofisa o femalagaʻiga le malo Amerika e latou te iloilo ina vaega ia e iai ia le mataupu se tasi o auō i le tausaga uma vae na ia faailoa mai e te au e le o toe taliaina e Amerika ia mo mea adoption mai Samoa ia mai o se tasi lenei o mataupu se i fai iai se saʻiliʻiliga mautinoa auā sa fai le adoption i Samoa o le alo o la'u go fai feʻau lea ae na umai toe fai nei Amerika Samoa e fa'aluaga fai le adoption fai Samoa toe mai toe fai nei Amerika Samoa matalia e loa e malo Amerika ia le liliu ina o le tamaititi lea lea na fai Amerika Samoa ia mai seʻi fai se tusitusiga aloa ia i le official immigration i Hawaii o lo'o vaia Amerika Samoa e fesiligia ai le tulaga lea pe i se mafuaaga ia talosia ia tiatia vae le faafoga le tonu ia e leu ni afiaga foi i nisi o mea ia sa ou faalogo tagofia i le palemene i le faasoana nafi ia ele o le vaetamaina o fanau i New Zealand ma Australia ia ai peseʻi e ala ona iai puipuiga ma tulafono faapopo ia ona e peseʻi ua toe mama le vaotia ia ia atia ioe ua toe afāina ia le gasologa sa masani ai ia ona o tatou ona me tulaʻi mai ma me tupu mai ia ua lē ausia ai le mafuaga na lei ona vaetama ia fanau ia ai ua ese le mea ua agaʻi ai ia ma peseʻi ua soli ai le tulafono ma afia ai ia aiaiga na lei ona faia le tulaga o le adoption po le vaetamaina o fanau ae taoto mai le mataupu ia seʻi fai le saʻililiga aua ou te iloa a fai oni fanau foi e fanau i Samoa ia se vaila po le ala sa o le mataupu lea ou te leo iloa le taimi lenei le tulaga o fanau o nai o tatou tagata Samoa sa soifua e New Zealand ma Australia ma vaetama e o tatou aiga mai Amerika ia ai mafai lava ona fesiligia ua iai taimi e se lava le tulafono la e taoto ai ia e ona o me tutupu ia ona iai le o isi faapopoga o isi requirements ma isi mea tau ona momia e tatou te uloa le taimi lenei peila o le mataupu lea ua faailoa atu iā te oe ia o le adoption sa faatinoina sia ua faifeau lea ia o le na fai Samoa avatu le talosaga e le faagaina e le immigration America i ona toe fai leo le adoption i nei i Amerika Samoa le la sa matalanoa ma le li faifeau pea ma le lua vesitalu ai o le ua talia le malo Amerika le adoption po le vaetamaina o lona atali ia i le adoption degree le sa avatu nei Amerika Samoa ia ai pea no fa se fa mautu le vaenga le ia i te ua e nisi o mafuaaga fo lea e alai ona iai se isi faapopoga faapena ia e tatou te leuloa le taimi lenei ai lelei le fai o saʻilili ia ona faailoa foi le atonu e nofo tapena iai mo le agaʻi luma e mase lava ia le mataupu lenei o le vaetamaina ia o alo mafanau alo faafetai manaia pe ana iele nei po kalame le fafonfonga ma le tatou atunulaga iai latou na fesili mai
ia leu whataunu tātou fasili, a e mafuta mai la le na tātou tatanoa, ia tātou whasoa, ia leu whataunu leu sano manino le sunga le mai. Ia la a whaisa i linga ina i mawhai o na manino le mata le vai, mawhalau tele le tātou mata upulea, ia mo i lātu o le whiri liuna lātu tamaiti Amerika, ia la ko wo ia tano Trump o la le kua mamaoli me la kau ave ku whangau. Ai mare, Doctor, o le ti vai ngau whewhasiri atuai, a whapea nei e o le ta māma le tina i le no fumautono Amerika, ai te ua maua se la whanau, e o kome kina na no senita mai ti pe no fumauta mai tina i tono Amerika, pe e isi tu la fono Amerika i le no fumauta mai tina. Ia e whalangolango lava tia pole atonu ia foi lele i el mata upu. Au a pai o matua foi o lea e le i citizen Amerika, e le i permanent resident i Amerika. Ia. Ia e whanau i Amerika. E o ko me kia citizen i Amerika. Oh. Mai o le se senga na man mata upu New Zealand ona e iai ia lo tei na nga i New Zealand le maua pepa no fo mau la u mal tolu ai fa na uta mai titi ia le mafaina fai se tus fola New Zealand fa me tawana to e fo ile tonu na o sit seni atua ia mai e te taua i fo ile i tangata sit seni New Zealand tu loa e tauna lu ina tu la fo no le pa fa sa o me le tal no tuai ia ia o matau pole tau le natural justice. Ia pole tūlanga e ta oto ai ia mea sa o lava o le soifuanga le nei. O fea lava e whanau e le tamaititi. E le te taun toso fo i to tono o le whai. Unga mal tūlafon. Ia le mena whanau e le ta māmal tina pe a whapea o lai e illegal. Pe overstay al ta māmal tina. Ia pe a foi malanga atu visa ta whawa e te o soifua ia le tamaititi. I le atonu o le na soifua e ta metiti o ina te tau na ilon sitseni ia o te le malama i mafaufaunga o meio politician ma tangata faitu la fono po le almea le ona no fofua toso fua le no foanga na whana o ta metiti mwhapea mai e le mwhain sitseni ta metiti le atonu le ona matua uma le no fo mau ia ai le ai tatia ia le tūlanga o mātua ia pe no fo mau pe sitseni pe le ai fai le whainga le tangata leo o soifua mai ia o le ala fo le na po ai fo ia mātua e malanga mai nei i Amerika Samoa po tina fo le na malanga mai nei Amerika Samoa o na il mātou tūla fono o lo fatula fono ina ia le tangata fo le sana u fale Amerika Samoa pe mita o lai mai tanga ia ele mafai ona u fale Amerika Samoa ai a fai o tangata fo le wasao ona ele loa ia le manava tu no ai patu munga fo o pepa ile fesili po o mai tanga e tusi ai ele ai sa ofia Amerika Samoa ai fa na le pepe na Amerika Samoa ia e ui lava lao le na saule tina le pemita. E fa pe e citizen Samoa ai le pepe le mafai ona avea ma national leo o Amerika wa i lato uma so fom fa na i Amerika Samoa. Ia fai mo o nationals po national. Ia e maua lava ele tamatiti le na fa na i lo mato fa mai fangalu. Ia po se siano foanga i tua mai o falmai ona avele tono falmai e mawalon tus follow America ole melal na italia lo fisili ia ele tusal tula fono o America mal tula fono New Zealand America lavai pole ala val tulanga o pepo matua ia e o komekia fa na tia e ala na faila utala fa manuel melia e ia ia woman ia ainga na ngai America ia fa na wela to fa na lo siteni America ona liu mai lo fa na nei o talo sanga ia queen card na yo lato matua ia talo sanga lato siteni ia mama fa ia yo na fatino ina ia telo pepa ia e fo neile nga ruenga ale president Trump le o pese iwa
wa nga ia tangata o immigration ne tuli tangata overstay ya au tele o isi ta o president o malo America uma vai ele kai ango America mele o overstay ya oi se vanga na wa maua o ise folele so tu la fono ia pe maua lunga le wala o fale tonu le sene io nga su no la ifa ko ai lo ai o la te no fo fa sol tu la fono ia ai le peila o isi tonu fo yo tato masani ai e malo silva nga immigration e lava lato enforcement agencies agents nga ile tele no fo nga ia fa pelo no fo tangata overstay ia matau mo foi to fa fo ia lato tonu ia mai ile tali la ofisi ia e o come kiang siksengi Amerika tamai tio lai so fu mai ia i matua Samoa po fe lava le tonu ia ele ato ton fatino no lato pepa no fo mau ia o lato green cards ia fa pe fo mo lato citizen Amerika tasila vai nga lewa tani mal ofisi to watu fa pe ne lewa citizen tamaiti Amerika pe mafaila tamaiti an apalaia pe palato matua ia lewa tani manino mai ka imanga ia amadi kai e se voi dali ma o nei ese atu la fongo ia ku ia e kau kurikuri o se vangana ia o ngana tamaiti e mafai ia au sia tamaiti o sia matua wa e alo lua falongo koi fo Samoa ave mana tamaiti a wale vana nei wa o ma te sifulu tau sanga tau mafai pepa na i wale na toe fo Samoa nei matua mana i whanau wale mafai ia ona tau mafai ala tu pepa nei ia ale faftai mo mani te level no America Samoa la tu pe ona ia mese fo America ia so sani fo mona e tatu ainga mese tatu whanau ona le tatai mi doctor e si vaenga te fia sauno ia e fala uloa ma fa mtala tili lunga tapo kala lita alu mana ia nei vaenga i o tali ne fisira ne tatu tangata lena tu ina mai mo tatu po kalame e ta ua le vaenga le te ta ua tia man to fo ia sau tangata ne America Samoa fai ona pepa America Samoa na maua le olo na saunga le mu le ta ua le social security number ia o le numero la le na e mawhai ai el tangata ho lea mai Samoa na nga i Amerika i le visa ta whao mai o te tatou tangata wa le visa ta whao e nao leo noa masina tu salava pe multiple entries e fulu tau sanga e nao leo noa masina e foi le umia mwhene no foi Amerika ne to e foi mai le Samoa mai e to e luatu lo na wing o awa se singa umai Amerika le tauna ova tu maleo no masina ai la o tatou tangata e anga i Amerika Leana mawal saunga le mu le numero saunga le mu i Amerika Samoa. Tela fa whainga luenga i Amerika. Te mil neo nol tau sa ilinga on tangata whainga luenga. E le pole la tau ise ID o se stete. Fo le te alala i Amerika. Na mawal me ta ua i la tau. O le numero saunga le mu. O nol whatangana le na mai malo Amerika. E mawhaione e whainga luenga i Amerika o na stete maso territory. O le mea whala na lea lai na nga i Amerika tele o tatou tangata o mia saunga lemu. Ia ono lai la tau telo. E atu lava whai ngā ruenga yo. E le lei la i al tele o tangata whapena o tatou tunu. Volele mai Samoa. E iei whanau na soifua e nei Amerika Samoa. A wai whaila na nga i Amerika. E le umia nei Amerika. Ai maua la tau Queen Cards a wai talsanga e la tau whanau. Ia manisi lava i tangata i nea ngai o. E whai fwena tau sanga ina e le toa lua se itulo. Sa whanau i Amerika Samoa. Ia pepa o le tane po le whawhine. Po le alava le tūlanga o me tau whai poe ponga sa whatino ina. E mawhai ona mawar si tene Amerika. O le fwai ima tau po nisi tia sa whai loa mai. Le matau pule we sa unoa i New Zealand ma Australia. Ia mai sa uwha longo le il sa unoanga le li pandemia. E te tauan to e vava i Samoa i le Treaty of Friendship po le whea ngainga o whai ngā wō New Zealand ma Samoa. O le mea moni o le whea moni lava tia. E le nofo le lei i lo mawhau whau ma ta upule le vama New Zealand. O na o tātou sa avea ma protectorate. O tātou sa pei o le atali i po le awhawhine o New Zealand. Sa o tātou whai mā loia New Zealand i tele o tausanga. Ia al tūlanga la le ua iai. E se foi le tweeting al malo New Zealand o tātou. E peise i ele iai mo musa tātou so tanga.
a mataupu nei I lo le taltonu e te tau na whawhaingo fia New Zealand le tendeo o mea mo tātou tangata e anga I New Zealand. Ia le lau a maton taltala. A talsanga se visa New Zealand. E masa ni ao na lua vai aso e whatali ai. Ao le visa lo tua fine lea e malanga I New Zealand. Whai le interview mo le visa Amerika. Ia na ato uma pepa e lua aso ai mau malitali. Ia a tonu lai au ngā le whataltano anga le malpalmia o Samoa malpalmia o New Zealand. E mawhaiona whaial swinga lea. Ai me se lava lo tātou wa tonu e le maua wano e whai e visa Amerika I Samoa na ngā ile New Zealand. O altele o te mia a mai ia whai unga emergency appointments ile ampasa le official ampasa Amerika. Ia e a mai nei le tali a o le appointment e whai lesi tonu whaaso I lumatu. Emergency appointments. O lona wingala. E te tau lona tope le visa New Zealand. E alu el tangata le New Zealand e whaina na appointment. Ia, whaftai au le atua. Awa o le nai e au kilani ia lo to lua ma lo to fine. No atu e whaile visa lo to fine. Ia, o nga ngafilang whaile appointment. Ile official o Amerika. Ia, matali ai tau sanga. Ia nga I Amerika masi na fau. Ile wha unga alonalo. Ia polo unis e wha ile Basin malo I Fort Jackson I South Carolina. O le matau pula le tia. O le wo wilo ai. Ia wa taon suile le saunga leo sa we New Zealand. Ia ai ona o to telo tatu tama whanau o lo lalam papa o New Zealand fa be fo whainga malo Samoa. O lo tatu tu I pel whai toa. Ia o tangata whai tu la fono New Zealand. Fa atase male lato pale mia. Ia mai lato I whaia whaiu. Ia ina ia whawhai ngofia mea mo tātou tangata. Ia o tele tio foi tia vai. Ia whawhonga le tonu I tai o malo New Zealand. O ngai ei foi akan ia kako kangaka. E whai asi whalong tata. Sao. O tātou wala le ala inga whawhai ngā kāri ke leo mea nei. A wai tu mai foi le avano. I pea rupu kako masangi ai. Ia o le mai o le avangoa ai solo mua a tātou. Toi soli o le avanoa. Ia, le la na whawhai ngata, le te lo mea. Ia, mai o titalton. Ia, a whaia soifua I o tātou tangata I tu la fono masa o leo langa e soifua molai. Ia, nala mea la whawhai ngā ia kongungei, ia vaenga mo le puipuinga, ma le whawhai ngō fie ina o mea mo tātou tangata e peia o le aunga o le tamata, upuma le ta whasoa. O le whawhai ngō fie o mea whaingata, ia, o kele o kai. Ia e a fia o tātou tangata, ono o tātou tangata, ma whawhai ngata e isi tangata Samoa. Ia mata upo e a fia isi tātou tangata Samoa. Ai talu si e o ngarka ko plokala. Ia. Ia whafonga mai nisi o lo manatu e fo le whatonga fiti le whaingomea. Ia e le kaunga whaianga tūlanga wa e whaingata ai mea whaingofi. Ia malave I mata upo e a fia isi o tātou tangata. Alme silio na leanga. Ia koe whawhainga kāe o I o mea e a fia I tanga tolo wai. O na e la ngona I na loa lea. Ia le whaale kongu man se seo lau mea na whai. Takta e moun me whakar ki ngā waku e le saka mai ia le la fofoa. Ki ngā waku a mai o le mai ia la fofoa kwa a sa o lau sanuanga. Ti ngā waku a e le o ngā ie o ngal mataupu. Ala a ka ngoa e whai ma whawhainga tā ia ma ti ngā ina e se le mana I o le vaenga ma tu alalu. Te lo fu wa lolo si la fia I lau tau tua mala unanga mo amik Samoa e mesel tatu atunu o Samoa. Lava lo malama, lava lo si la fia tu langa o yeife o inga e mese o me whaatino tono le malo Amerika. Ia Amerika Samoa. Ia mese fo iso tatu atunu Samoa. Ia ta ua I o tatu alalo ta ua fo ilau saunuanga le tai au. So sani tere mo le tatu ainga ai mese fo tatu ainga. Tatu loa le tangata te tau ona e ari ai. Ia whawhainga o fiel mta up. Ai lo walwatu al tau la sea fa mai lo fa mai kaula sea mai to kanga midia kwala kwala va yaso midi o kele mau ya midia. Ake ale wa midi o mal ile la pua ma pule alo kingo. Le ngala tala foi dia. Ile mana yo lo so nonga. Wa whawhainga tani pila o whaingo pepa tangata. E wa kwai tatu tangata e le ma whaina la tu whai. Al mai ia le la ave. Wa whawhainga ta. A o mea whaingo fie, moni ele tāpo kalame.
o me whaingata, whaingofie, ai alan whaingata, o le tangata la vai. Doctor, mana ia whasoal nei aso no ta taimi. Le asisi vaenga te fia sauno i te orunga ta po kala men nei tai au. O le tua lalo a tia pe on whaelo atu te musola. Ia, awa fo nei nau e maua le mele fina wina. Ia, ai te lelo na whianga moisi ia ngā tupulanga e muli mai. Ia, ma wanga laval na e tu ina tu tato tunu. Whaia ia sao mea uma awa a sao na whaatino ina mea lo langal nei. E whaingo mai si mea e muli mai. E o foi la il tūlanga o le whainga o pepa no fo mau. Ia o pepa e vai ta mai pe whata mawhai whanau. Whaia ia sao. Io e awalava ne i manatu e pelong ia ofisa o ila tolo ilo ina pepa nei. Ia awa a whai to e u mai ia le u ia te oe. Ona tele leo le a whaina mo le anga iluma. Ale me sili on whainga tai. Ia a whainga tai isi o tātou tangata. I le manatu o ila to e whaia whai. Ia e le whamau i umaka Samoa. Ai lea. Ia na o nei tangata e whaia ia vaenga i. Ia malave ili matau. Kua tonu fol mafuanga na lea le ina sao no sia ua whaiwhau lea. O le kalia ia topsen ngi mai Samoa. Ia au te ofo pe a whai. E le o whamaoni o na whaia ni. Ia mei o pepa vai tama mai a wao tātou. Ia o lawe ilo ia whaptoi Samoa la ko ke whaia. Ia whaia ia inis tangata e soifuanga fo le tau whawale. Ia o inga ilo le lopo o whaia e lista ngata ngi pepa ngofo mau. Ngi pepa vai tama i lista ngata i Samoa. Au mai whapeo ia lo ia. Ia e sue ane le ai e leo le lo ia. E sel tangata le na whaia e leo ia se malo si anga ia te ia whaia ia pepa whapea. O le foi tātou te mai tau ina te lo mōli mau e whamsinonga, pe o whamsinonga le alu nea vai maunga tolu. Ia, e iai lava tātou tangata. Ia, e fia e whainga i mea kau whaasese, ma sawhai ma isi tangata. Ma lave ai soifuanga o isi tangata, ma whawhainga tāu na tō soifuanga. Ia, tia tāpunia tāplo kalama i le nei aso i le tua lalo lava ma le tima inga. Ia, ka ko kom faia e faile me sao awai ele ma faia na e fale ton e te le popole foi e tau puni ni tali pe a tao ia soi fonga soi molai ia ma fa ngo fie mo tatou tangata la foi senga ngana ua le tau tamali ma la vale la tau fa fonga Samoa el tulanga o fa tau tengo malo ia o fa soa ia o le fa soa masani ia malu ave fale o tau finangalo o foi nei ia se langona ese ona o le tango fia o atunu pe New Zealand Australia ma America ia ele ai e fa pena la van faso ia e foi te me sala i upu malangana o le nganga tau ia si la fia le tunu te leo o mana onga mamata uptunga ia o lo o tautalangia ma mai ia la tu facilita to plokalama anga lele li lau sunga tia tu tang alta tu plokalama ia family ia foi i le pulenga o le tio Samoa i New Zealand ma isi no fanga ia faftei tele lava mo lo mato wavano ia anga le lei foi le di i lo tatu tunu i faiva matiu te manava tofi ia tatu feilo il vaso mo peso po il soi forma leola soi forma i manuia alo faftai lau sunga e lau tō whālo moenga, tō whapa o mori tā whaaso marino li tai au, lau sunga fo mai. Ia, me whainga tā whaingo fie. Le lau whaafonga mali tātu watunu i lau whaasoa, le ngātai nā watu i a whaamarisi au, tātu tala le tupe o loo penao na tala noina le tātu palemene li taimi. Ia, a o le fua tātala noa, mo le manuia o lau telo tātu tangata. O e fia au mau, o e fia maua sosani, fia maua fo i ia, nei whanau fo ia wasit seni mo Amerika. Ai whaftai, leua whamatala manino tūlanga o ia vaenga. Ia leo fo mana i o whafonga mai ili tātu watunu. Tāri fo fesili o niso i lātou o tātu ainga mtapa anga. Lena tu ina mai lunga o tāpo kalame leite mo tai au. Ia lumuenga whaftai tere lava. Ka fiaru fo i Amerika. Ko ke oa whaanga usaka pepe ala wakasi kisei o kua. Kua mangi o kere Amerika. Au whafonga mai la tātou e nei New Zealand. Pe wa le ke o vangi. Koi fo i Samoa ari Amerika.
Le Amerika ngala ku fo ia vai. Ngala wa kwa mo pepe mo ki ngo sing Amerika fai mau pepe ia ngai ke ia le wa fo au ka fo Donald Trump. Ia. Ai fa table ta fa so mata ngo fi le tai au lo mwenga. Ia le li fa tai lo mo pe ia la ngone ma manatu le to fa pa ia mai le li. Awar fatuina mal tapen ai no lo to tu tono tatu watu no Amerika Samoa. Ngata foi leo tonu le kalisia pe ona ia le lua valawina ma le afia ma le fatua ia fa pe foi tono ainga ia ma le manatu la tatu mo se isi ta fila inga vas for tapu kalami ai fa te tele lava mo le taiao manuia foi fa inga le yaso tiu te manga luanga tonu ia se lo mo ngalo fa tele atu se fo mai manuia ia se fo ia le na fa fo mal tatu watu tatu pukalami le na bai le manga ia ke lo vaenga ia la ngo fesilia na mai mo tatu fesilia na me tatu tangata ne tatu ai ngau te fisiringi ai ia le tofa ia le mwenga ia awa fo isona fina ngalo tulanga pe ona iai ia le vaita maino tamaiti avi Amerika o tamaiti amisi o ai ngau fo ifia tamu fai la tu pepa Amerika le la we fa fonga manino ia le nei taiao ia malo le ngosa ai fiari Amerika ari Amerika e kingo fon fai vai le fai mei o ngi sila sorry ava inga ka afa pe o afa fuala ia tatu nei New Zealand afa pe e oval ta mamal tina ia ta mo fai ma pepa nei ta miti o ka okai la ka mo fai ia lo no winga finga ta tina anda ta mo fai pepa nei ta ai ta to fuala ia America sorry le ai afa pe te dua over America ai ia si dua fa nau America o ko meki nga siksengi o ko meki nga siksengi vai lai siksengi a te fasanga mai to e apalai pe palatu ala to matu ko siksengi ka maku o ka se manga yo kai le ngai do ka kere sa ngo ka dai bele wati lo teli ma minuta challenge tula sumalua awo te pole langa le te falongolonga tona nei fatu le la fo le fionga le pandemia tono tatu mo te fono e mana vala to mana vala fono tanga tali tula tasi ona to amtalia le fono le Fiafia nei le tali tula lima se pa ia le tula iva no winga o lo tuli e se vuole mani o langona le pandemia tuli ia vavi panga solo po kala me malo mata tuli po kala me lo fa tau o le malo awale atunu alana fa tulu la fo le pandemia e to am tadi el fontanga le Fiafia tali tula lima anga ile iba hai au la kala le kele lo se me la le u ka fiki mai pe tele la tu o tamu fai mai il tatu fono e fa malu ruat o le tali tu la tasi wale la tale se furu ya tatu o tana le tasi sa mo le la manga pa yo la o te lo fa mai ia ni som ta upu ale parliament temi nei ya ona mana valole to tali mai le ile Fiafia na le tali tu la lima Kalava, oi kalava so apelam. Lamo, ari Amerika Samoa le ye, pamela kama ari Amerika Samoa. Ya, ari Amerika Samoa, ka ya pe ari Amerika Samoa. Adsa oi ka mai palau. Bailo. Le vuo se vai kama langan maroon fa mo. Hello, brother. Mai la Amerika Samoa, le mai malon marunang po. Ai ngo fiu kari vai aso kia le sita lo ngombo. Ele iko vala, ele ko text ba sio. Alo vatu para ya te olua, no vatu de usa pela mta ele, ba vuta mai nei Samoa family foi le tu fo fuanga, te wal manga la inga per malanga ti ai. Ya, tari mai tatu po kala nei table tai atu ina atu tatu falinga, ona to ya wina atu le fasala wino tatu tala mai Samoa. Ua mawhai ona aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi, ona o le langolango malo si le fale maliu, a se alo le aturuu, o ese tatupu funeral directors i Manukau City.
o le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata o na o le malanga al maliu maleoti. E mawhai foi o na lato awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Wala auno le ese tatupu funeral directors i le lua no lua tolu fitu o. Lua no lua tolu fitu o. Pea fiu ane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive in Manuko City. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Sunga o wheka whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta avale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i loa i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Ua taunu umai Loretta i le fale. I le te au le tasi i le vaveau. No leka, o fea sa ei ai. O le waka le kasi le vaveau wha kwa e kaungu umai le fale. Inga e whai mei nge kaungu umai le ongo, o fea sa ei ai. Sa uia le fale mai ma lo uso. E ke lo fo e cancer skenge ai le wa e mai fo i. Ngau vili wha koru aku. Mai sanga le kari ai lau California. Si e kilo nge fo i mi skolunga e vili mai lea. Ia ola o mo moe mangawa si au whangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole. Wale kasi le lua le kolu lo pipelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, yoe. Wha maangano mai au. Wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta sifsosoani i le mapu mai services. Ua amatau na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai le swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o ha tātou pili. Whaafetai mo le fsasoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua. Wa o maua le fsasoani e whafoa i lo whaafita auli, o le taalo i masini poka. Veli le mapu mai a, o walu salau lua tase lua lua. O walu salau lua tase lua. I love you, husband. Le Shine Dental, lau fale fa ini fo fa moina. La to te fa ia fofa tal no ngo unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pito. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasi 5 amo. O te whiwhia fo e whātalo fo lo tātu o tunu o tātu mafuta le nei sa fau i usi mai alau whaafonga. O le tau fia i le tunu o Vietnam o li telavo i a Joseph Waa luas furfitu tau sanga. Ma Steve Toffa luas furtolu tau sanga lo na matua. Ono o su e ngā leo i lea tunu i le ngā i ngā sori tū la fono. E pe ona tua i ai le whao o le maliu i a Lorenzo le manu. O se tangata nua o se talia. O lewa wha iloa i le malo Samoa. O lo o whaia whiuta na inga whaavao malo o masui o lea malo. O ia whiuta na inga, e pe ona wha iloa i se pepa o wha amtalanga mai le ofisa so upo le malo Samoa. O lo o wha tino, a o whaia i pea su e ngā leo i lo tātu o tanu. Whapea leo le tunu o Vietnam. O whenga i eidem tā ngā luenga le wā i whafo ma whaatawa inga i Samoa. Ma wheso ta inga mana pa anga whaavao malo. I se tau ma whainga e whaamauti no ai. Le tūlanga le saonga le mū, ma le solonga le lei o tūlanga uma o lo i ai ia tangata nu o Samoa i te tonu o lea tunu. O le nauna wai o lea tunu e fia maua whaamtalanga lo whaatino ia whiuta na inga. O sei tuala o amana i ele malo Samoa. Pei tai taruai le wha au peo ia whiuta na inga whaavao malo. O le ale ma whai aile nei taimi. O na toi iai se isi wha amtalanga wha o popo e tu ina mai wha lawa i tele.
Wa uma yei de tu alalo le malo ile tunu ulo tele ma le vaenga o ngā lulue. I so se au nanga tau wha asana launga. Ina ia wha alo alongia le tūlanga wha avao malo lo tango fia aile me tā upu le te minei. Ma ia tāo fia le whaio ni wha asana launga. Mani wha amtalanga. E ono sāti aile tūlanga solo le leo sua suenga o loo whaanga solo. O valo ia i nei le to tere o tangata tā whao isi atunu o le Fiafia Samoa. Mo malo longa me tā whaonga. Ina ua taunu umanuia i le vāia so nei le urua i malanga wha atau pou. A le vaalele fitu tolu fitu valu se lau a le Qantas a Australia. Le ana tu uai au kilani moa pia. E se lau fast fulu lima le pasese na malanga mai ai. Ma o tu masani o malanga mua wha atau pou. Na wha atino ai le vaenga o le saunga le mua le malai vaalele wha avao malo i whaleolo. Le whanaina o le tino le vaalele le vai. A oanga i ane le noa fuanga e tutu wai vaalele. Whaalia le pūlenga o malai vaalele i lana upenga te wha ilangi. E to ivas fulu lima le pasese. Na malanga ai ni usila le vaveao le asanulu. Ina ua to e taliu le malanga mua le Qantas mai au kilani mo Samoa. O whaafiafianga le saunia le pūlenga o tangata tā whao. Sa whaafelo i le malanga mua lea company vaalele mai New Zealand. O asalua, aso tofi maso to na ua whaatulanga mo ia malanga le Qantas e tu ua ai au kilani ma malanga sa o mai i Samoa. O whaailoa le te itai o le malo i te tonu o le pāle mene, a o sauno ai le whaipule o waa au whanoti, le tō wha mau usi osi pue mai le tala wha tatau au tua le tupe. O iei nei le fuafuanga le malo, e suia le vā yaso masani o le te wila yase tema, i le vā yaso porkalame o tū maanga nuu wha Samoa. Na whaailoa lea fuafuanga le fionga i le pāle mia, sunga la udia le mali atoa le ua te apolate vau fosi, ina ua avele whautuanga i le malo le sui whaipule o waa au whanoti. Pele ua tatau o na whaamuta loa le te wila, ai suia i se porkalame, e whaaola ola ai tū maanga nuu. Ma fua lea ono olana mori mau i porkalame o le tūto tasi, e ma eu le tau pati atua le atunu e langolango ma awai. Sa whailoa le te tai o le tuangai sa avea ma pāle mia ma minstao tangata tā whao, i paia inga umawaya le pāle mene ma o ia fo ina amata mea le te wila. Na mafua ona whaia lea porkalame le malo le nā vai tau. Ono o le teimi o se tema, e pa u mawala loai tangata tā whao e a Fiafia Samoa. Ma o le mafuanga leo le te wila, e le ngata e whaola o lai tū manga nuu, ai whaato sina mai ei tū lisi e malanga mai i Samoa, i lea teimi o le tausanga. O le tausanga nei a se tema pe aulia, e atoa i ai le tolus furulima tausanga talu ona whaatino e le malo, le porkalame o le te wila, lea e tau alunga le tau vanga e sa iri ai, se tau sala o Samoa. O le toas furu iwa o tangata o lo sa iria nei e le fono whaavaya whalea ta wha. I la tau wa tala whaalua se lau lima se furu tala o le fisoasoani le malo. O le toea e lea wa onga. Wa whaeloa mai le sui whaipule o le tu malo o le minsta fo i leo le mtanga ruenga o puna oa. Whaale nā tura ma si o manga le tō wha ale vena ale. Na maua suafo i la tau nei ua tala i lo lato i tu malo. Ai ua mai o na tala se leni. I tu malo o lo oanga va ai tala ai. E leo i loa pēna wha pewhea o na tupu lea tūlanga. A wā o suafa o lo le si tala i lo la pālota i tu malo. Sa avea ma wha sino ala i le tala ina o se lau lima se furu ta la. Wha li ai e le sui whaipule. Ina ua tā pāso na fina ngalo. O le ngai o inga ua whai malei loa. Ia ma o se soli tū la fono mātu ia. O lo whaasana lau i lunga o fiso ta inga i upenga ta wha ilangi e le fono wha vai. A whale a ta wha suafa o tangata e to as furu iwa. Lea ua tala wha lua le se lau lima se furu. Ma ua mana o mia le toi tutongi atu o ia se leni. Wa atofa ina nei e le wha amsinonga maua lunga le aso se furu tolu le masina foua i ulai. E tango fia ai le sue ina o le lu i wha le tū la fono. Le vaenga wha upu whai e pui pui ai ata tau tangata. Lea ua la tau fesiringi ai le whiriwhiri e le malo. O tai fono e lea o ni sui whaipule o le pāle mene. E a vea matai fono o komiti o fono wha vai anisi o i tū malo o lo o vaia. Ma pūlea le porokalame o le ati na e manui o nuu mafio anga o i tū malo palo tai lima sfuru maratasi. O le asalulu o le vaia so nei, na toe vala uina ai le tālo sanga le vaenga wha upu whai o lo angai le malo. Mo le wha tūlanga ina o tāpenanga lo ia i tū a wai. O whautu e nai lo ia le i tū tālo sanga.
ina ia tu ina atu pepa o wha maunga i le tu wha upu whai. O le wha tua i le atua Samoa o tasi. E feso ta iai i tai fono o loo wha i loa i le tāro sanga tusia. O ta tia atu fo i loa ia se tu alalo o le wha msinonga, ina ia sa iri ni fina ngalo sui whai pule tuto tasi. Wha pere pāti wha upu whai o le Samoa o poto, pe fia a wai e avea mau wō ale wha msinonga po se intervina. Ai tu ina atu se latu tāro sanga. O le aso sifuru iwa, ma le aso lua sifuru lua o iuni, o le awa tu awa no ai le wha msinonga i loa ia e whaila atu ai tāpena nga uma, wha te si ai mali teunga wha au popo i le tālo sanga au tu. A o le i wha o inatu se talia le malo, le olo o molia, matula i aile lo ia sili, wha pea se lo ia mai fafo. O le aso tolu o iulai e to e wala waile mata ubu, e wha mautu umai tāpenanga ma wha ilo ai fo i lo ia i tu a wai. Po sauni le su enga au i le ili o le tālo sanga. Le u wha tu langai a mata le aso ngofua, le aso se fulu tolu o iulai, i le se fulu le tai aho. Le aso ngofua a sau e fonga ina ai le tālo sanga o le tā ofi leo le lawina o se wha salanga le wha msinonga mawalunga. Wha sanga ia mase mahoni swalga, sa ave mawhia onga le manu Samoa. Ai tango fia mua le tālo sanga apili, leo walu i ai le wha maoni o morianga e valu. O le ilo ina pe talia le tālo sanga e to ilo le wha ai unga, ua wha maoni ai soli tu la fono e valu. O le asu ina le fionga le wha msinonga mawalunga. Le fionga i afe pulea i Amperosa Roma. Ai o le lawina o le wha salanga, o le afa atino le wha msino sinia le fionga i avui Clarence Nelson. Le ua mae a lona taiminga lue le wha msinonga i le masina neio iuni. O maali lia lo ia e toi fo i antu le wha msino sinia e whaia lea ngā luenga, pe a maua se i unga, pe talia pe te ena le tālo sanga pili. O le wha ai unga tusia i su enga le wha msinonga i morianga sa tua i ai le ua molia. E toi sa ili atu le po na po, wa ave e sea ma le upenga ta wha ilangi le wha msinonga, sa wha salalau wha lau i tele ai, i le asolua o le vai o sanei. Whiroa ia tai au mo le taualunga, soifu. Pui lau ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu i ar fulu, a whai wono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso walo i singa se tau manawa. E mawhai o na whai a fua lau tu i ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Ua tu mai koliata malosi tele walulu lenu ilona leo ua lea isa tasi e fia
E oi, o le taua tawita ma Goliata. O le tangata maualunga. O le tangata tutua. Wa mai o nge yauli. Wa mai o nge yaso. Wa mai lau fo launga. Na wai fa fonga bali to fa salawino tatu tala ya mai Samoa pe na ile tu ala fianga ngal mana. Pata viti fo ionga luenga le fianga ngal mana mo tatu nei va yaso. Ia la bafera te fa fonga le fefera nei pa tali tu lai fetu. Olo le si fa ponga tali tu lai valu de aso atayao. Tatu wo fa tasi maleli. Alu ma abil suafo Yesu le nei yaso tawa di tawa. Wa fa fi tau di fa mo kanga ka fa fi kauli. O ka se fa fi kauli. Le ma fa ngai fa ya. Ya. Le ata le na le tawa ta vita ma koriata. O fa fi kauli le mekele. Mai ele ma faina e fai. Aolo mingoi o lo walu o lo wo fatasi male nganga o le li. Fe so swan ia te oi. Te vai ia ie. Fe so swan ile nganga o le li tau ino le taua. Mar fo ino le fa fi tau li mar koriata malo sinale ne yas. Na fai mai uso. Ya, balor nga lue ele a fai mai nga ya panga. Ke kia a fe elo wo fulanga moanga. Se fa kwa ofu le fai no, o meri o ko fa so soka. Ai kia fe lo wo fulanga moanga. Fa kwa ofu le fai no. Na ula malana. O ngapo. Se wo ese o kama fo fulanga por ka longa. Ai ese fa nga ka longa pe ka ke moya ko pe o ka le fia moi. Ya kama fo fo fai inga pe wa kai kai ko la ka kasi iro ka ki vi ai fusi. Olo fai mai le nu. Tex masi mako fai fe agora poia si mai mako kale fia kai. Tu mai la ia te au. Ole au fau matia. Tex masi mato fai fe agora po. Ki malor kapai. Kale. Pajalo batu. Tungal pa venga Dr. Ben. Tala. Imisi di ngau malo. Tinga wa malo la wa. Ya la tatu le faino, e ka ko ke pingi le faino. Ya pula ku o mai fo ya. E ke lo me mali nga po. Ka ko nga po pe o ka mo ka le fia mo. Ya ka ma fo ka lo nga pe o kai kai. O ka ko ma fo ko nga ngiri ma ko nga po. Ale a ko kem la ai mer ngiri. Ko ko kem la ai mer ngiri. Papia, pe se asi nga ki. Ai sauta vita. Ele o ko aku lau kapu ia fai bele nga ngini maleri ina. Alo wa pula lalu. Ese kai kanga po. Ia nga so lo fa pela ka ere tex ka kere sa. Ile ai ida mai la kaso malolo. Ai ba fo la kaso fa ngalunga ka le kai. Na ole lima kwa ko ofu maro o fe ka wiale o ku le faino ai o fide le do ka la po a melengu ngor ki ko nga por ka po ngol pulu o mala fa mo ai makau kia e le makwa malula ka pupula nga po pasang sanga mari ki vi a kili ka pupula ka por ki vi a fa mo la nga po ai boy a makala fa nga do esa o le si mako Vai tu alfa fogo le ku ma io Ave berikala di sini bako ola kapala wale mama wala kala kamalo kali fi. Wale ai setasi fi atau. E foi de mari lo kamaka ko kas. Ya. Ai sauta vita. Malona. Foi de mari lo kamaka ko kas nga kai ka. Ko ka falo ngapo se akai ka. E foi me fangale wa. Wa kele fa fika lo kamafa fo ka ko fa ingala le. Ya mari emba kware ke mari coach nga po o me langa nga o de fifi ala va nga fo nga por kalo o le kelo o kai mi kware ke mo yo le mako coach ya ngal pu kwa ya pura la lo me fa pe alwa ko ke la amerikini ma alwa ko ya fa solo la ingole sidim ai pe kai kasi ase longa o va ko si ko ya malu pa kwa ko le coach o le kai o le coach al malu ma ya va ko si no di mar coach ma e si no di mar coach al malu ala fa nga kini mar mako coach papia ia wafu alanga ukanga lo kwa kulunga sile kudo le coach pa malo lo le coach sile me se fa fi
mese anje fa ya e fa coach de audio matala fatu di sota lupa nga nungal tato Facebook le yaso iri umar kalunga nga fui la ko vivesia yo fa pe foi que kan fa kan fonga mu pe fa kan fonga mu se sa ya lele la felicitia olo fai mai matala fatu le yaso alo setu seki atatu Samoa le mana ya yo sa pela balo fatu le luanga ilo le fai no AJ fatalo fatu balor se for laude lei Meki fatalo fatu ya fa balote ropeta pele Masina Sinapi fatalo fatu Sinapi sa de lei ya Mek awal tatu te popole awal popole siamu va al polo le ba futu mana Danilin Tokoro fatalo fatu Tokoro totua Ali Tokoro ya lele se kako fakar kal le fai se kako fakar kal le fai ngopo ai fai fusinga la tatu tali sina nai fa fia ngabo tato umala volo mafuto ba dei vai ngalesu fai le mu wa usunga fa vivesia ba wale me ya mo sa se dengi ya so ma aka mai fia Luas voltasi bila tele tool lies fumba lua download Revolut Now it's time for Spillin', my favorite part of the show. Leo la ganei walasi Le ai sa file muna o le tagi Mana tu ile amataga Na oloi mata o le tagi O te tuina tu o e te alu Alu maavelo ufatu Tautu ana upumatala Na tu utaliga atue mama papa Galwega fava itaimi uauga moaiga Feso soani mai itaimi ole mativa Watulelei aile tele oaiga Galwega fava itaimi au setalia mani usila Malo le tau tua
Yo ngalu ka fa vai temi to tele la tolo ma futo mai nei New Zealand. Pe voi la to malanga tu ya Australia. Ngalu ka fa vai temi na mai ni se la tu tele ma ri ai nga. Ai fa ni se la to na malanga mai male to yo la tu ai nga Samoa. Si ai matai to do ba fa. Le ai se file muna o le tagi. E a ngalu ka fa vai ke mi wo mai nei wa va ai le mana i ole malu ole tau. Va ai foi le mana i ole atino. Ole to e mana tu ai fa ma vaenga. Si ai mana tamai ti Samoa. Luas fulu lima menit tele tu las fuma lua. Au foi fala inga bala ngases. Ila to lo fenga bala ngaseng o tau maftanga. Ku kamanong ila uli. Pai de lese ku kamanga ia. Te fatalo fatu nei tamap tira matu mo to malawa. Wa mai o to le nei uli. Me se foi sunga fa fenga inga mola tu fatua. Yo ai patele te mate sa. La tu vala winner ngalu ngalele. Tau alo Fiafia. Ia ia si mesi do tau alo Fiafia. O te lore fai tau wa fai tanga tena mata na por talong por ivas wafe. Oh, ka se kum. Ya vai la kum wa tu ila ma afu ho le mata tu. Ah. Tanga te mata tu isi atu. Ese mo tanga tena mata le pa. Oh, ka se kum sori. Oh, ka se kum. Malu ila uia va vai la uia va vai matu au e fatu pesa tal matu to amai tamalo Crichton to amai Crichton eu a me uma ile ia sisi panga Crichton ko fa ofi ma misi a ko Crichton pon mako au ala sibia aba ku foi mako kama sorry e se ali e va ku fa ngo fo ele ave ku kongo se me au kai kanga po ya so ye wala boy wala vai ale ya tatu te la ka ko e va ka ko kala mo moli yo la so valu yu la ile fa tonu ni al tatu final we ka ma fai mai ni ka ko kai kasi ile o lua o ko le ni ka ko kai kasi lo winga kasi mar kasi walua ya tatu o la ile le final Wala ili fa vive si fa ka ko ya talonga mana yele final de la final super Wellington ma le chief tasile talonga mana yele fa ngol va yaso talonga le Wellington ma la world chief ele fa ngo fia wale tari malo le ai fa le talonga le Wellington to tele fu tatu pa nga Wellington e sa pa nga fa me o fu Wellington via le atu olo ko Wellington ya au ya chief Ya, fa balo atu tatu watunu o tatu ole vale musika e va ka ko musika e wolo fatu ai mo ilanto o malava o tinga ina le yasu wole mo ni lato malo lo no le pisi te lo lato ngaruenga ia fa malo pa wan me ka wa ia fa fia ngaruenga ma ia mo wal ata le yasu ya uma la yor ngi yasu nga ia fu ila yo le uma le yasu ala te mo fia ma ata Luas puluh valu menit cek nele cula semua luar. O tau galo ai fo ile soju, o tau no fo ole manava.
O tu solo i le ala O na o le wha anoa noa I lo seki wha solo atoa Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oe Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oe E sekia oe lo wha moe moe Sakaya manu maleka ma moe O kasi moe moe oi lo ulo koe A kua uma ai ma lafu ma moe E a e me mei e ke sele e ke se I wha afu e se I fo I ona wha a mei mei Sekia ole ka agulu ole moe Sika ka avale afi fasavili papa toi toi E teine wa e lalele Siva mai a itanei E teine wa e lalele Siva mai a itanei E teine wa e lalele Siva mai a itanei E teine wa e lalele Siva mai a itanei Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oe Sekia oe Sekia oe Sekia oe Shubala baby, shubala baby, Sekia oe. Shubala baby, shubala baby, shubala baby, Sekia oe. Sekia oe. tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papa Toi Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken. Ima ta au pu tau whi malanga inga. E awhia ima ta au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Le Shine Dental. Whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whaia fuole si aki o loa I le Shine Dental. E lima se lawi wa iwa li tau o le nifo whaapipi e tasi. One tooth acrylic denture. I le Shine Dental. Susu mai I le tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. Lima fitu wha Great South Road man kau. Telefoni lua fitu fitu ono ono wha. Lua fitu fitu ono ono wha. Tanoa, tanoa, tanoa! Mawa e whapitoa al whale ofu o le tanoa. La e il whanau, e ta I loas furutala. Of tinoa li ima tama, ua ta I loas furutala. Lima 10% to ese melta o la e tinama tama itai. Eir, susu mai loa I le tasi lima iwa o ne hanga molo o ne hanga. Pe whafso ta I mai I le lua tasi fitu, tol whafa ono. Tanoa, tanoa, tanoa!
Sai bale wa tele o tole su mal fa minuta tale o lei tu lai tasi. Pela te mara watu foi no tatu po kalambe le nei mo oe. O le lui tau fa le nganga mo lo sei fu mo wola fa le nganga. Patalo watu sunga fa nganga ya fa isi o number fa ya kisa. O te fa ma te mai. Do fa ngolongo ti lo le amatango le fondo. Ya mantua fu o levan tatu to ti do le to yanga i mai le pare mia po te te ile malo i lungo penga te fa ilangi. Ai pe no foi ati sile mana yo fa so am fa mana tu foi le te ile malo. I vaenga ia. Ele to ma fai ona to yanga i lunga o le social media. E to fa matala i ma to tari ile malo inisio vaenga ma tu inga. O lo au mai inisio o wali si fa salau e me se foi inisio fa salau ma. Mana ia la, le ana fai mai te ile malo. Pe ama le tolu de fama sine le to yari lunga o penga te fa ilangi. E fai eni ana fa tatanuanga. Ilana saunuanga manino. O fai loma ia. O to tonu lava o le mautafono Samoa. E li poiei upole ale atunu. Ia ma tadi ai ia fisili. Ma faa mala mai le tele o vaenga ma awala. O lea o lo tau mawhaile malo. E faa tino ma faa ngā solo ala po kalame mo le manuia o Samoa. Le alana tatu wawai fo ilungo penga tawa ilangi o to tele le atu o tustusi mai. Pole haimo lo te anga ima ile paremia. Pole haimo le to wale to yaini po kalame le paremia mani ana fasa launga. Mana tua le tasi le po kalame sa laua lunga. Sa laua lunga. Ile o po kalame le sunga ia e ala fionga le paremia. O le soa le pule. Tasi le pokalame le na tatu tilo no matua matango fiesa iai. Ai se le mana ia le toa whalo loto ma le utanga poto. A le fionga le li pale mia. Ia le ua ta oto ia ua to yanga ilungo le social media. Ai fai mai. O to tonu lava o le mauta fono le atunu. E li poi ai upu. Wha malama ai mea uma. I awala me tau tupe manisi vaenga. O lea uanga i ele malu. Raro winga la. Mo tātou la ia ilungo penga ta whaila. Lea e. Ai fia mamala matili nisi vaenga. Tāua i o tu whanatanga. Tāua i o whanatanga leo lo whanga solo nei. Tāua la i o whanatanga maari e fo ilo whafonga. Ia ima tātou whanangolongo lei ei. Ia a o. Maia la ngona mamanatu. Ia whaasoa fo i sunga i a fionga i whipule o tu malau te tasi. Ia o lea fo i tari maluai. Ia matula i fo i le li pāri mia. Wha mamlama nei vai liu ma nei vaenga. Ia awale mamlama a tina le tatu watano. Ia ai mai se hali tūlanga le tatu tala le tupe. Tatu tala le tupe pe o le tatu whanangolongo iai. Whaftai au tatu loto i le li lana whaasoa. Whaftai au tatu loto i le tua i lona anga le lei o lana fua i tono le tatu watano. Ia ai mai se fole nei atunu lo tatu iai. Se ale mahana i o le tūlanga le lei o le whaasoa ma le tele o meo lea o lo tāpena i le atua. Ia mo tātou lana whanau, a mese so tātou atu no Samoa, pe ianu tātou whaasoa fo. E si teimi wai wawai atu i lo a inga ua, wa e fia ai. E si teimi wai wawai atu i lo a inga o tau susi pensino lau tāwale. E ui ana taunga tāru se i fuanga ma le tilo mele tātou te iai. Ai le o mativa, te le o mativa. Nai maua le mea airunga le lau, maua le mea aikonga le kāpoki, ia maua ia le meutu le taavale na fe le taavale na ia onga tamaiti na fu finga ruenga le fanau ia na fu e tele me wa mai le tu mo tatu le aso le aso ina tatu te loi le lofa mo le anga le o le tu le pule fa soa ia tik tatu ia so mai si tu tatu wa tunu ia ka ko va ina le kero container yo mai ngere kero le kalo male pelo voi sa mo le uru wa ve ko ka ma pela amoso lan ko kalo lo fa ibuyo e maka ukia si usori. Ia, or whaaftaina o tātou loto i le alii, i lona hanga le lei balona alofa, e ala na tātou matitiwa o tātou. A tātou talanoa, tātou te matitiwa, tātou te matitiwa. A tātou talanoa, tātou te manuia, tātou te manuia. Le ango le laulau whaiwa, o le peru. O lo iai le ola mo le oti, a e talanoa e te ola, ola. A e talanoa e oti foi. Lona winga, tā ua le tātou talanoa, Lango le atua lo tatu wa unai o le atua e tamau ainga e whasoa. Ma mo le pule ia tik tatu.
tātou te maua i le telo manuia mo tātou lana whanau. Taimele wati leo te sifunu malaiva minuti tāno le tūlai tas. Mai al tātou pese lea tu inatu pakalame o le lui tau. Le au gaoi ele ai se oi asau sing nau vai la vai ai ai ma o e pea e masani ai ele ai o se pepe e gaoi so se mea i le au fau mea malatoa vai le i se lea ele lei le foi le pepelo e mawana mea ia wala fa alusi felo e pepelo le ata mata emo emo tau tala mai ayo o pe yo se paelo o pepelo laiti le anga sala vine ale aya fai somo aloi le anga sala mo tukale tau mō le aso. Ka lepo, Caleb, Iosua, mata upu e se fulu ma le whā, o le whai upu e ono. Ona o mai lea o le whanaunga yuta i a Iosua, i Kalileia. Ona whapea mai lea ia te ia o ka lepo, le atali i o ye fune, o le sā kina sā. Ua e si la fia le mea na whetalai mai ai le atua i a Mose, le tangata o le atua, ia te i tā ua i kate sā pena. Ka lepo, Caleb. O ka lepo, o se tasi lea o toa e toa se fulu ma le toa lua.
Na auina e mose ina ua taunuu I le isi tu o le vaitafi. Se ia sia lau ele o sākanana. Ma au mai se tala. Pe whaape ia tangata. O la tau winga. Ma la tau wanga. Mai toa se fulu ma le toa lua nao. E toa se fulu toa nao mai malala tau mau. E matua whaingata o na whaato I lalo e Israelu. Tangata sākanana. O ni tangata mau alulunga. O ni tangata e tino lelei. O ni tangata e popoto I taua. O ka lepo. Ma Yosua. E ese le la tala na fo'i ma I la ua. I a Israelu. Fai maile mori maua ka lepo. Ma Yosua na ave ya mose malenu. E fai ngō fie o na tātou whaato I laloina tangata sākanana. Ma toe wha oa mai whanu. Pe a fai e au I tātou male atua. O le winga o le ngoa ka lepo. I le ngangana e peru. O le taifau po o le maile. A olona winga lo loto I tua atu. O le whaamaoni. O le toa whaamaoni. O le tangata whaamaoni. Mai le olanga o ka lepo. Na wa aia ai le winga lea. O se tangata whaamaoni. O se tangata e nau. I lona vala a wina mai le atua. O loo fia maua ele malo Samoa. Ni ka lepo. E whaamaoni I tautua ma au nanga. Ni ka lepo e nau o la tau loto. E fai se mea lelei I to tonu o tautua ma au nanga. E tumu I le usi tai. E tumu I le whaamaoni. E tumu I le nau. Ia lelei se mea na te whaia. Ua mativa Samoa, ua mativa e Kalesia. Ua mativa ainga. I nei aso. I ka lepo whaamaoni. I ka lepo usi tai. Ma ka lepo nau. E whaatino le mea lelei. I to tonu o tautua ma au nanga. I le nei fo yaso. Ai a pe a se I whai ia o e maka lepo. E ofo lou soifua ma lau tautua. I le whaamaoni I le usi tai. Ma le nau I mea lelei e ala I tautua ma au nanga. Tātou te talo. Whawhetai le atua. I le winga o le ingoa ka lepo. O le whaamaoni lava ia. A oa o maia I mātou. Ia o mātou whaamaoni. I tautua ma au nanga. Anga le lei mai la ua fio. Ia mātou fe au manga ruenga o le nei aso. E tonu ma le lei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou walii. Ma lo mātou whaao. Ua mātou tatalo atua I nei. Amen. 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 Suya ilo langa, epupuna,
iwa tolu amo. Radio Samoa. Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Au kilani saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tawani. Le Shine Dental. Whaapafunga mai i whaapitoa o le nei vai tau. E whaia fuole si aki o loa i le Shine Dental. E lima se lau iwa iwa li tau o le nifo whaapipi e tasi. One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai i le tātou whale fau. E au tafa lava o le whale tuai. 5 Grade South Road Mankau. Telefoni 255 ono whawha. 255 ono whawha. O mo mia ni ngaluenga whai i lau whale. O le living space o lau company if so soani i le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be whafau lau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale, whaapsota i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mao le so soani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, whavalu wha, o valu se lau, 5 whaono, whavalu wha. Toe lua minuta nta leo le tulai tasi tali tulai tasi ia ona tatu sabalvali atu le batu tatu telefone ngana Britania. Ua afa fo ile nei aso tofi. Babalo atu tatu atu no ila tu na uto tali wati tu mangalu ngolo toe. Balolo sai malul fa malos. Te fa malo ati ati ila tu le na o mana bangaluenga. Ila tu na sula vale va le maru. Ya lau mana ba fo ila tu ngaluenga ya tu malmalu ainga. E ni se la tu lau tape datu bo ngaluenga la tu o le Fiafi ya uli se país te me le Fiafi e se la tu tape datu bo ngaluenga la tu si po pa balo atu le tatu tu mo tatu danga mo tatu ya pa kala balu tau mo oi fa te tele la sa mo le tu pele lo ma te mai mo fa fonga mai ina lu tau fa le nganga ia mo tatu malo fa te fo sunga fa fenga ya Reverend Sone ya mo tatu wa tau fa le nganga mo tatu na e fa te fiti le auranga mo tātou mo leiva yaso. Te olunga le aso atai au, te utuana ma tātou, e se le tau ane wha maris au ia ma le whiong pa ia le tua. Ia wha mahalo si e lau sa valinga. Lo langa nei ma le vaitemi lei, o le taimi ama le wha fitauli, o le taimi ama le toftufonga, o le taimi fo ima le tau lau sa valinga. Ai o le manaia, le alava alo avatu le upo le tua, mo tātou. Ia e tāpena i tātou so staimi, ia tātou tāpena i so staimi. Awuri tātou whaatawala lewa i temi o tātou iai, o le sawa le whiri le sawa i e reska mai sau, e makaukia. E ale tātou whaasoa ma tātou talanoa niso taimi. E le o mea whi ilafi uma te vai atu e le lei. E te ua whaato sine aina o inisio taimi. Vai se sawa le tama o tupe le sawa lewa i taimi. Ke o lesi wale inoa se se rengi o ka o kai. Pe ia wale ai umankupe lau langi pe alesi se reni le ato. Ia e on sai tātou, se sa wale whaasoa le li mo tātou, i lea taimi ma le taimi. Tātou no leitu lai tasi la tātou tali watu, la watu tātou telefone ngana Britania. Mai a tātou telefone, ia ona tātou tueva fo ilei tātou musika masani, pe ona iai ia lunga le tautua mana uranga le Fiafia Mai mal pokalame, ia mo tātou ia so te tasi, wha malo ati a te la tole nau te amteria la tu ngaluenga, maru ia ngaluenga o te toe ile nei fo ia ouli. In this update, our economy was well on the way to recovery, driven by a resurgence in manufacturing before the fuel crisis hit. Stats NZ data out today shows GDP rose 0.8% in both the quarter and year to March. Business reporter Michael Sergel breaks down the figures.
equipment manufacturing, food production, accounting and business services, wholesale trade and agriculture were all doing well. But mining had a big drop, along with residential and non-residential construction. That all-important GDP per capita figure continues to lag behind, rising just 0.5% in the quarter. The Transport Minister says the government's thinking its way through the prospect of another Auckland Harbour crossing. Chris Bishop has told a parliamentary scrutiny hearing this week. NZTA officials have been working up investment cases over the past couple of years. Bishop says he's not rushing things. He says a second crossing is a big investment and really important to get it right. You know, the bridge has had it. I mean, it's 70 years old now. You know, it's showing its age, as you'd expect. And maintenance costs are expensive now and are going to continue to increase. The future of Wellington's Courtney Place is up in the air with the Golden Mile project potentially on its deathbed. Councillors will vote today on whether to abandon the long-debated revitalisation project. A review last week suggested upgrade costs have ballooned from $139 million to $220 million. Mayor Andrew Little says he supports replacing it, but the alternative needs to be functional and attract people to the area. This length of roadway is right now variously shabby, unappealing, unsafe, and in my view does more to drive people away from it. North Canterbury residents are racing to raise $50,000 to continue the fight against the Pegasus golf course development. Wolfbrook Properties is signalling plans to fast-track rezoning the golf course, sparking community concern in a 15,000 signature petition to Parliament. The fund has raised nearly $10,000 in 6 days. And that's news. To sport, and Black Caps batter Daryl Mitchell believes the second test against England at the Oval is delicately poised after day one. Mitchell says the Kiwis did well to reach 291 for 7 against a rejigged and relatively unfamiliar England bowling attack. I thought they bowled well and they built pressure, but at the same time it was how do we try and put pressure back on them as well, which we managed to do in periods of time, and I think that's why the day's pretty even, as there have different facets throughout the day. England have fought off early wobbles to open their Football World Cup campaign with a thrilling 4-2 win over Croatia in Dallas. New South Wales coach Laurie Daly is at a loss for answers after a second-half capitulation in the 20-point Game 2 State of Origin loss to Queensland in Melbourne. And that's sport. I'm Wendy Petrie. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw!
Ole tatu tala ole aso nei. O Yesu male taule lea. A oanga ia tu se tasio taule lea ile a ai. Na ia va ai le fatu muli o le moto tangata o lanto o li o se tangata o i tutonu. Ina ua taunu antu la le taule lea i le va ainga male no fuanga o tumutu mo le moto tangata. Ona ia fesili lea se tasio ali o ia ile o tangata ni o tumutu mo ai. Oi ali o to li o nei. Oi. E te leo si le fia ea. O Yesu lea o lo fia na awa onga le moto tangat. Oi sole, se o te fia luatu la se i o wa ai a Yesu, ma o fei loa ai a Yesu. Na fiu le tau le iso na manua e tau ma fai ai o na ia fia fei loa i atu i le faaola. Peitai, o le ma fai lea ono o le fa tumu lia o le vaenga le moto tangata. Sa vali le tu tau anga vale, ta ambilo ana le tu, le fia sa i lia la mo se avanua se i o atu ai tu tonu ia Yesu. Peitai, na matua whate ia le tau le lea ina ua whetala i ane le li i ate ia. Le tau lea le ae, ina aluan tuia oe i lau ai nga awata te wheiloa i ma oe i lau whale se teimi o le fiafia le so. Na le liu mai nei le tau le lea ma fo i atu i lau na ai nga molona fia tele. Na ona tau nuu lava lao le tau le lea i lau na whale, mata lo ona ta pena le whale. Solo mamma le folo le fale. Sa uni le tamo fatanga mo lana malo le u sa no mai. O le au la fei lo ai masia sia tu lona fale se teimo le fiafia. Na le ma o se malo lo le tau le aso ato ian sa no ninga. Se yo la ina fiafi. Ona ya luane lo le u fa malu. Fai lona la e mata ngofie. E fa tele na malo. Ona alwane lo le ina ua pongi ma sa fa ile na foa e fa atali ile na malo fa alolongia. Pe amale 5 minute talu ona nofo le tau le fa atali le tau nuane ola na malo fa alolongia. Hoi se fa fetai o le wa fio mai la malo. Si o lua tu tala le fai to e fio mai o ye to tonu. Oi. Sorry. Ole ala me fai nal fale. La me fai nal faste. Po algo se la palpala al fasi te puele sa la malo. La me tmana oi. Chef mole. O kai kange ye mama ole me nga kasavali mai ai. O ka fia malo lo wa ka ma alili le malulu ole po. Singa vango la volo fale se yo kamalo lo ai le ngipo. O nga faawa wai leo la kasavali nga kaya. Oi, hey, alose, tu ya alose ma fas te pula palpala le fia mala malo. Lo me te lo le fatali la malo. La sa la palpala fas te. Alwa tu se fale la le. Lo tu ai la atono yesi amano se la tu fale te mo ai. Tu le lo alose. Valea el nei toia ina. Vai mo fa tali la malo tai fio mai a sau la palpala fa step. Lasa se como vai to. Singa tangata fa pene. Na tu liu mai nei le tau le malu tu tu sa fa fo lon fo fa tali la malo. Pe ha fo ma le 5 minute talu ona sa fa yane le tau le no fo. Ai tu fa longo no fo le tu mai el fa to. Oi, fa fetai Yesu o le ua e fio mai. O sei tu na matua fate i ai fo le tau le ina mai on te tela atu fai to. Ai va ai se lo matua malana tam. Oi. Ya la, tau tala. Fo ya o se, o tai tau no mai la malo. Ola, la me la ai. Se fa mole la malia oi. O itanei masiata tamo matua tinga i na lavalo na ma. Fa mole malielo finangal. Tau tala ya amai la ya tau ni. Amai o se fo mai. O se fo mai ya ule avel fo mai. Io e malie o la susunga wala ona mape mai. Pe yai la masau tu pe se avesia tata mole fo mai o tinga i na fa mole. Au. I manato o fo tu pe mele. Ah, hoese tu lunga se.
Oi tu la ingala pe atu no mo wa se tupe. Ha le se tupe, tupe wa mo wa le aso. O fa tau mai ai ta ma fitanga wa fa tini ngala malo. Tulung na sama. Wa tayo wa atu oi. Tulunga. Na fa pe na fo ni tutu lunga le nei tina ma fa tie mo na tama. E ma sa fa di ese atu. Ina ora tali tuali maina le la ta mo fa inga ma la sa valinga le li taulele. Le lua se nei tengata umat nei fo nei toya ina sa wal ni fo mal ni lo matu malan tampela mai nei ati fa peo. Pe nyau tanga tu pe fa ye nei ma me ma na wa bo le ho ila to ai. Ta fa pe na ona to lua nei taulele to sa fa. Ya le me e Yesu ia nei mutua leva na tatali. Taulela va foi ono sa. Oi we e sa o lava le upu. O le ono sa ina te mau le mele lei o le ua fio mai la malo. Fa fetai. Si ta tala le fai to. Ta ho fa le ua fio mai. Oi. Wal watu nei foi le si to ya ina. Al watu nei male lo matua le foi wa sa oe. Ola le mete mona wai. Va amole mole. Wa ka fia ai lava fa mole mole. Ka ika ngei nga usu mai lava le kai au le savalinga ka ki alua ku inga nga e. Oi. Wa fa pa oi fa le ina le po le market le mele la to wo mai sa il menito mai. Le ni me ai lo ngate lo wa lu la so tele ai. Le se ai ta si fa telinga lo malo. Le se ava to fa le su se mette ai. Tu non lo sai. Le se va ben. Pe vale. Le se va. Ai sole. Ai se mala ni te ngatu malatu a mio fa pene wole po feni la tu ai ai. A tu pe la le taule le nei. Matilo tilo atu le alwatu le toi. Pe ama le 2 minuti telu na mo ese atu mala na va inga male toi. Ai ona va ai lo se tanga tele awole tele. Sa vale ane mo na ofisina. E pe su sulu mai ai se fe tu ila e ol nei tangata. Na tilo nei le taule le. Hoi. Peia o Yesu le tangata la. Wela o pasio. Esa o Yesu. Yesu. Yesu e. O ora nei le taule le alo tfata le tu mo ina fai mai te fio mai lo fale. Fio mai nei. Wa alu la so ato fatali moi. Yesu. Se fio mai. Fio mai nei lo fale le nei va o leva no ta pena le fale fa mata mo fie. Ma le coca ese. Fio mai Yesu. Wa fio lava le taule le tau fono atu. Alo a fio pele ali. Se Yesu fa mole o le nei na es feta lai mai ai le taimi ana le la mala malama. E te fio mai ta fa dasi. Na ona umma tu lava le upu le taule le fa liu mai lo male li. Le taule le ai. E fa tolu ona o wasia sia tu ilo fale ai te ena. Na o walu atu mua o te fia maua se mea po se vaenga lo fale o te malo lo ai mai le mamao la umalanga. A e te ena o i fafo. Na o toe a fia foi lo fale. Fia maua sau fi so ani. A e tuli a o i fafo. Sa o toe asia tu foi lo fale ma oe. I lo fia maua se mea o te ai. A e tuli au i fafo. Yesu, le ali ie, o ana fea e ana e fio mai ai e te fia maua se vaenga ro fale te malo loai au tuli a te oe. O ana fea foina e fia maua ai se fisosoani au te ena. E te le ia fio mai lava lo fale nei e te fia maua se tā mawhutanga ua sa au i nei le aso atua, mal nei teimi o le po, e te le ia fio mai le ali ie. Le taulele ai. O se au pito mativa. Ma walalo ma fatau wa e te manatu fatau wa iai. O a ulava le na wa e foia iai. A wasa alu asia siatu se tamai fia maua se vaenga mapu iai ai te ene. Fia maua sau se leni o no si tamai titi mai. Ai tuli fafo. Sa au toyo o atu foi. Po se tasio tamama tu e fia maua se mea ai. A e tuli a te ia. O a ulavole na ua e foia i ai. Yesu e, whamangalo mai a te au.
Ma o le aso nei lava lo matai e. O le a o wanga le iai. I se au pito iti ma fata wa. A wa pe ona e fetalai. O e lava lea. Ai e fa mangalo mai a te au lo matai e. Ea tātou tangata manu malo wai whafonga nei tātou ata pupu le nāle nei fo ia uli. Matu fo i mo oe whai le mo wai au tiu te mga ruenga i le ngata fo i lea. Ia pasa i fo i fo o tātou poklami. Sinata pupu a te le i orona tā uamalo nā o ngā mo tātou. Tā ua i ona i tātou tala i mana i tātou ata pupu o ia marisunga a pet mamaya. E le ngata na whamanatu wa i lea tamari i lau i loa. Mea tau tala. Wham tala ino tala. O nei tangata o ta whaalongolongo mai au tala i titi. O ta whaalongolongo mai au tau whaolaola le la au ta mamala tina. Pe e kuri fo ila le ia Fiafia kala whaasolo i Fiafia solua. Ia o li saki male furu au palapala. Kasi ngā kala renga whamatala i aso. Ai tati whaalongolongo ia i lea tamari. Lea ai tatu te whalongolongo le taimi. Au o levanga whailangi le wholaunga a pēt mamai. Ale nei an tatu te whalongolongo le tā ua fo. Whana i fo i motu ngā awha tu ina mai mō tātou. I launga i le kala le kaurele. E le whapeke vai mai ngā rakula i leo Yesu ro whare. He le i le la.
ke luai o i tangata i ono a fia lo fale fia mo se so swan ai te lo fo ia tangata te lo le ia tangata la tu tonu fia mo le so swan ma le tangata fo ia la tu ono le ia va tu tu sa o le pu fa tau fa valea ai te lo ngofia le tangata la fia mo le so swan e te lo fo le a inga le fia mo le la vea ma fia mo le so swan tangata na te ngaru ia Wai pe am tatu no ni so tem ele sau fa tangata le manuia ai te loa le manuia lo ainga ma le tawia le tu e vatu ia to ele va ia tu o ke ya va ku la account o fiki mai si se lengi ke le lopo fisa wai ya lo wa fe lo fa le sistangata ia vatu i se me alofa io se fa tau ia o me na e tango ave lisi ainga ma so so ni listangata tau ala mo tanto na ia te pupu fo ia tatu te tapena e ngā luru kauri le ama kua ka penga le fale ka penga maanga ia ke ngolonga fale wale anka ku fale ngolonga ia faile me ai ke lole me la misi e ka penga le loko wana tapena le loto fe ngofia no ia tari ina ma ia va ia tangata na fere fale Nela ka penga sitting room ka penga le fale ako maanga ia mama o ka kasi au dele aya di ka penga le loko fale kong le lottery e ora pauanga le mea kako o si foi kaimi ma kwa papa e kako off o ka kasi kako au dele ora kako vali makau kia o kako loko ma kwa i makau kia fo da ora sainga voilili ora sainga la ora ki a kongo la e kuolonga fale le falo le sainga o le sainga la fai la longa falo loa e fin ka ko kalkalongo elisi a sorenga ia aso sala ko angar ki a kongo lo sa war ki a kongo la e ka kala le falo loa le sainga sa waru lo sa tau war ki a kongo elisi a sa la kala le falo le sainga sa war ki a kongo elisi a sa fai lo vala le sainga toli o ka kala vala le sa e sa o lo Reka kala le falo lo le sainga ai alu dola ia le ole o ki a kongo wa falo fo ima le lo ki a kongo ko vera ko sainga toli sa ka ka pungi ro ia lo falo lo o kala le sa le sa ka nga lo pa kala sainga oi le ai fe au falo lo au oi ko anga lo ku aso sa ma ia lava papai ai le ko kogi ai kala fo Oi ki a kongo ko anga loku, ko anga ko lua, ko anga ainga loku, ade ko kongi ai kalafu falolo au. Manga oi kapungi falolo au, o le se kupe maua. E ai ko kongi ai kalafu. Esa oi do. O ko manga ko do le malau ngol epikopo, ole ake pepo a. E anga lu foi mai de lady ari kongi ai kalafu. Pera al kako sainga. Ko anga loko le ko kongi e kalafu. Anga ya mama la balava le ko kongi kalafu falolo au. Ya la ya lu lai kapugi falolo le sainga e ko kongi mo bola kalafu. Anga yang e ko kongi la we kalafu fa bol please. Los full 5 minutos te nele July tasi nungal teu tual de Samoa. Ya te pokala le foi vai ngolo uli fa ta fito tiu te ngalo ngalo fenga bel tatu wa tu pa malo le sai malo le ngalue ya ba tango fio le tau le yaso suru mane mbele la o ka ka si audio le yor ngi la pe se la mai New South Wales le ise la ga mangumalo oi le maruna nga po fai le mo fai ba mai tatu pe se le vatu di so tatu falinga te mai vatu pokala mbele reto le ola Oloya imale vaiele kau ele polo kakailuga suga etate no nofo ile malie o si uloto e wi lavana e failele ai fai foi si o feololo
vivi ai lo mata au ai te mata valea nei te ua mawele mato masta Jumalala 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 Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Uso. Oso. Sun. Fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boi a museo uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. O uso iai kai awangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea Fiafia wa show lau ka mai runga lau ala. Pa o koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fet foi cover. O le lima o ngofiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua kodwha. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mau te malawa. Amana o mia se pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, whaisau deck, whaka peta lau whale, whaapsota I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le sosoani I le finance, e le aise deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha, o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. O te whawhiloa il tatou tinu, ma il tatou pulkalame le nei fo yaso, o le areto le ola, ma lo so I fuamanuia, ia te oi le nei yaso. O le Lukas fulu lima, al whai upes fulu whae whapea, ua umatu ana mea, o na onge te le ai lea o lea nuu, o na whato a mativa ai lea o ia. O le upu mo o le aso le nei,
a fai e te tu ua le atua ua ngai mai le onge. O le wifa mau oa na ia filifili e tu ua lona ainga ma lona tama. O le ata na whamatala e Yesu o le tangata ua filifili e alu ese mai le atua. Ai ina ua alu la le wii whata o tole na whamatala e Yesu e le ia ngai atulo na olanga i se le lei. Sa eva ai le fata oto na sau ma lie lava leonge ele fa pe nga ngalu ese male ainga pangati lo le bepe se me foi le e sau ma lie ina walu ese malona tamama lona ainga ona ngai mai le o leonge a le sau la leonge na sau ai e sau ma lie se io o lava ina umatu ana mea fa mai la tala ona onge ai le o le no foanga sai ai oia e lua la me ta ua ina mai le sona le nei ele i ngata ina onge oia e fai mai tala a Yesu ua onge foi le nuu sai ai lona winga ele ngata na onge oe pe alu ese mai le tua ai fa pena foi i so se no foanga e te anga ai e onge foi so o le mele na le anga sala e faia i lowolanga. Nate ai maalie ia lowola ia mai whaingatana e mate ia. Al fesiri ai sia a wape no faiat e sau maalie a leonge. E ke i lava ua e tu kai per kala foi le kamaki ia ua tu ile e ua empty ua le ai se mea. O le songa foi la mo o le aso le nei. A fai ua e loa o e a ngai ese male tua o te whamanatu i te oe i el meta ual nei o nae a ngai mali atu lo wolanga i le onge e ke le o a ngai se le lei e te onge manatu le lei e te onge i le tō whalo loto e te onge i le whainga o lou ainga ma lou lava o langa ma e onge i mea whale anganga e ke le manguia pe a fai e te alu ese male atu e ke fiu ke kau mawhai e ke vai kua e ngau maki ni mea ngai ke kau mawhai ai so le upula mo o le aso le nei a fai ua e tu le mea ngā whai me kamaki ua e kule e ngā winga ua e ngau i o le lui mo o le aso le nei whai ngō fia ia toi foi i le tua whapei o le wi wha mau oa anga le poto o ia ma mawhau e toi foi lon tama whatu ese lon tama ma le o le langi e le i ule lei lona o langa whapena foi la oe a whai ua e tu langa panga tia ua e fiu e kau mawhai ia e loa o le mafuanga ua e aru ese mai le tua o ai lava se tasi o lo ia se tu langa whapea i le nei aso ua fiu e kau mawhai se e whamanatu ia te ia o le o lea fiu e kau mawhai o le alu ese ma oe ia i loa o na whaamau lalo ma toi fo i atu ia te oe whaafta Yesu amen Leola vivi imale tapua ilo ai gau atau
fai O au le tamai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini Uma o le lotu ai nati nati mai le to ana iua tuai ona fai Fiafia vivi O toa tina wha malo si mai tātou sauni gau fai O au le tamai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini Uma o le lotu ai nati nati mai le to ana iua tuai ona fai Fiafia vivi Fiafia, siva ma vivi, pese Fiafia, siva ma vivi, alleluia, ma Fiafia, pese Fiafia, siva ma vivi, pese Fiafia, siva ma vivi, alleluia, ma Fiafia. Leo se bali te bale wati te osfuma tasi minuta na ta leo le tu la lua ya ole tatu po klabi na ole areto le ola pe ona fa fonga ba yaile ni fu tembe le uli fa te fo il tatu watino le ma fu mai le tatu ta mftanga fa le nganga le na to te liwatu to te le lato ti uti manga luenga lo toi mo se fa silinga malosi mo tanto le ola fa le nganga fa ma tu nei fa na o le wa tu lata fo ne tu o le onga ya to na mata to o le wa tatu yai lava tau marulu le mare fo ilo vavi o ina imfai ona vavi piki na tamaiti ina ia vavi fo ino ese me mare fale onga olo ia me olo tupu tono fale onga tau na mata tau nei fa na ulaiti ia tau na mata ala tatu matua awori tuina piki na tamaiti danga ole lava olo li putia mai ina vaenga ina tamaiti fo e tua le onga ona tutule e matua e matua e o te piki nei tamaiti. E la tamaiti e vasenga whaatasi mais tamaiti. Ia e tuane lea onga. E lo i eri matua i o. Ai whaaftei nei matua lea lolofa. E nei whanau ia e tua iatu lau ia lato matua. Ia la tutua la ia lei o si whaatalitari marita mapor tinare la te piki. Ale lava e sosani atu matu alalo atu tatu po klame. Mo tatu matua tau tuana. Tau na tatu vavi o. Piki nei tamaiti a onga lewa. Saure tau marulu. Pai whalileia la tu lava e o lea onga. Ia o nei vaenga lava e tau whamaratu pia mo tatu ia so umaso umalava. Anga o le tau marulu le sauni i te wai fisi lau telefoni. Mata lau tirivi. Ia e fo i te me alu ngalo. Ngalo ia te oe. Ona piki tamaiti ona le pisi o lau mafaufau. Ia ai o whamanatu na letu ina atu dunga o tatu. Rame. Pabalo whaftari tatu atu na mafta mai o whelava na te whatasi mai dunga o tautua le rede Samoa. Wesa le tatu atu ni Samoa lo whatasi mai le tatu pokalame. Le tasi ono tesi ma tasi. Whamalo atu ni vaenga o le oli. Toa si fulma leiva minute. O le ta leo leitu lai lua. Ta leitu lai lua. Whatasi mai fo ila ia leo le toa whaia. Fonga mua se manu Francis Sione. Wali tau aveino le tatu pokalame. Whatalo whatu ia Simona. Tavita. Whatasi mai nai Tacoma i Washington. Tu fine ia ne tala udu alo fatu ia te uru mo fana alo fatu sinai mo pone o Italia. Caroline tala falava malu se fomoria vai mangeli sai. Na fo ia vao tu fafo. Alo fatu mo se kalama mo fatu ia vai ro mo fatu mai le fanga laudi. Mo ia fo fanga lo fanga mo tatu want to know. Noa
Tugulo bisu ile mea
Ya, lelei, watu foi manai fau tuanga mo nei whanau wa onga ni vai taimi, ta ua foi le tau ngolongo mal tutu atu tafa nei whanau wa onga nei vai taimi o tātu iai, wa ai, wha maoni le ya onga, ma ia e nau le a onga, to anga te talo i le li, so sani mai tei to weina oi, ia ua onga le nai te alu e fai, ioi, o le tāua lea mo tātou, to es 10 minuti an tāle o le tu la e lua, se o se atu lava i nei tatu whasisilanga leo lo tonu mai lunga tatu pokalame nei vaenga le uli. Watu nisi o tatu whasisilanga leo mafuta mai le tatu watu noo. Silanga le nei a tama matene tuai uma sa tama matene tuai uma sa o tawina le tatu kolisio avele polutanga la kopa au kilani ni usila whapole mole. Vala ua tu malenganga whaalalo i tamu teni tuai uma sa o tawina koriso avele o lo alala mpapa au kilani na ia aua iatu i le tātu fontanga i le aso o tāua aso tonai aso luas marfito yuni i le tālo i tula i toru le uli no whanga whaiai o no whanga maasane le youth line i manukau o le tasi whaalima St. George Street i Papa Tuetoi wha mole lau restala i limas fulutala mo le tausanga wha le tupe mai a pelila lua olu ono si o ti amati lua olu fitu alofa tapa au langi e moli mai yelo to se fua ya maso mato wola fa tai sai ni al pesteine ma le ofisa la copa au kilani New Zealand ole tato free community lunch lea o manatua tato free community lunch po se tamo tanga fulile mo tanto le aso sanei aso luso mo tasi yuni mai le afors fuma le lua anga ia tu tolu i le afiafi i le taulanga whaatau i Ottawa i le Ottawa Town Centre i le no whanga le yele tatu stage 4 i lea i aloro winga le lava loa si le fia le tatu watinu wa lea fo isa whaatinu mo moe lea wha moe mo tatu wa inga o lo mana umia se fsosani ia maua ia le tatu tamo whatanga fua lea mo tanto maftanga vive le lava ma wol tatu to maftanga vive la o ti vive la fal au aina o lava second hand i o moenga ia baltele o isi tatu me aunga o la fai ona tu natu mo le malo tatu watunu au ngalo le fo so sani mo tanto le la maua i le asa so dus mo tas I le awa ma le whaaloalo, wala ngai se manatu o le nei ainga o nofo mamatai ainga sa se umanu na taupuleina e whataruina i le masino i ulai. Lua o lua ono, ua whailo atu ma ua tolo ina, le nei fo i whamoe mo le masino te sema i le asa sumaleiva o le nei fo i ma neitau sanga. Tātu ainga umalo alala i New Zealand, Samoa, Australia, manisi atunu ua leo o tātu whamoe le na a lea ua... O leo o tatu nofo masafa i pei ona talanoina mo yulai a o lea ua toloina atu le masina pei ona ta ua ia te sema moro o tausi la fia. Whaaftai sa nia ni whaasisilanga e le sa o le tatu ainga ia se umanu tina, ia se umanu ana teni, se umanu la faele, se umanu yoane wikilifi yoane tusani, se umanu vaosea a JUN, ti a whaaftai a JUN, ti a sione tolu yoane li antaua. Fono ya ta faonga famuina pelesi se umanu a fawila ya ma ongotia tal sanga Roye pe tatu tusel va filfili mal tatu tusel songa fitsful talal tawel tatu tusi del tatu tusel tatu ofisa fi oka foisa tusi lungo pengat failangi tanga yane le shop radiosamoa.co.nz Mala malta tu telefoni lua no lua tasilima vitolo pe afia manabia ia sautusi ia awa ia le ia wau tapenanga fa tu la fale fa matai tono lo ainga Asilanga ne fasino tono i sui uma o alum tama whanau wala fianga popo i savai o lo alalam papa au kilani maso se tasi fia tongi ia sanamaa au alawa le wha moe o le toe fausi eina o le malu tapo e le whakasa i tono le tātou noo. O le awhaia le tātou whela inga i le Ottawa Arts Centre i le laso lusuma lima o Iulai. Lu ono le teima sani tali tula tasi o atu le tali tula lima i le afiafi e mana o mia lau awai mai tātou soa lau pole ma whaasoa lima sulu tāla le tātou restala. Mana tua mai sau la fonga awa le amataina o le nei fwoi wha moe i le awa ma le wha alo tele.
Fa mai moe ala tātou auri atu le na aso. Ua tu poina, tātou whilo iai le lofo le tātou matai sili o langi. Whaftai se nia, ele whalau tusi, male lau lau al maftanga o alom tamu whanau o popua. Ya, paurau tātou whasesilanga i lunga o le tātou pokarame livaeng o le oli. Leo mwhai ona watu mo le whafunga mai le tātou wa tunu. Ya, tau walunga te whaise tautua. Ma sa audanga te tia pi o ne yeile ne yaso mo le tātou maftanga whaftai tele Samoa le atunu pele. Mo le tātou e vavanga mo le tātou maftanga whasoa. E le nei fo i aso tofi. Tātou whilo le aso atayau. Tau walunga i tātou pokarame mo le fo tau maftanga. Ma le to whai a whanga mua se umanu whansi sione. Leo whatapena mai. A wala wal tau tuaina o le tātou wa tunu. Manuia la whasinga o le whangai mo le tātou wa tunu. Alofa te le atu mo e Samoa le atunu pele soifu o mai manuia. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo A whai ua mūlau pa anunu, mana tua. Tia ai ila lapisi e la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maa sani. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi e wha ama umaua. Tamaki Turiki, all together, Auckland. O whea te lua oi ai. Ma te o e awele suenga tau whale a mā aroha. Wa umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e la i titi tele. E le au toi wha pēnā mā. Wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tausanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tausanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tausanga mawhai, se i atoa lau 7.5 tausanga. Wha mole mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. E whai ngō whielo o langa. Pe a le leilau wha aperitania. O tatala ina nei avanoa e te lesi talai i le Dynaspeak. Moa o onga wha aperitania. A onga fua e o nofo mau i New Zealand, pesi te seni New